Эрдэһиттэр! Эһиэханаан эрдэһиттэр үлэбитин саҕалыыбыт. Үтүө хайыҥҥа сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин хас биирдии олохтоохторугар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, сайыҥҥылыы куйаас күннэр тураллар. Маннык үтүө түгэннэри олох куоттарбаккаҕыт. Ол интэриэһинэйдик бу сайыны көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Күнү доҕоттор оттон санатыахпыт этэ бүгүн бэс ыйын сүүрбэ үһүс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорньук, бүгүн дьэ үлэ күнэ хаҕаланна. Уонна дьэ Мишаны үөрэ-көтө көрсөбүт. Миша үтүө сарсыарданан. Үлэбит күнүн ити курдук үөрэ-көтө иккиэн хаҕалыыбыт. Эпииргэ эһигинниин бииргэ ыытааччылар Михаил Сергеев. Уонна Гея Буртахова үтүө сарсыарданан болуохтун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит. Чахчыдан бүгүн сүрдээх үчүгэй сарсыарда үүннэ. Кини хадар киһи олох Салгын иһиттэн киһи олох салгыбат, хадар олох киһи чахчыдаан олох айылҕаҕа сылдьан олох угус ис дууһатыттан баҕарар. Аха, оннук. Оттон эн өрөбүллэргин хайдах атаардыҥ? Төрөбүллэбин хас биирдии киһи курдук оттон бэрт дьон барыта оттон билигин дьэ дьиэ ис-тас лютер таарбыт буолуохтаах оттон мин былаана бэйэм чугас доҕотторбун кытары айылҕаҕа таардым. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Доҕотторбун кытта диэн буолуо бу дьиэлээхтэрбин кытары. Аха. Сөп оттон билигин биһиги эһиэхэ анаан сонуннартан эпиирбитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Ол курдук, болҕойуҥ, эһиэхэ анаан сонуннар. Пандемия саҕаланыаҕыттан биир да улахан республикатааҕы бырайыагы олоххо киллэрии тутуулары ыытыы тохтооботоҕун туһунан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Дарханныын кэпсэтии биэриигэ иһитиннэрдэ. Россия президенэ Владимир Путин уустук эпидемиологическай балаһыанньа кэмигэр регионнар баһылыктарыгар бэйэлэрэ быһаарыы ылар кыах биэрбитин сөптөөҕүн ааҕарын Ил Дархан бэлиэтиир. Саха сирин олохтоохторун барыларын толкутар Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста бырайыагын олоххо киллэрии үлэлэрэ изоляция кэмигэр тохтооботохторун эттэ. Чинчиилэр түмүктэннилэр, билигин проектир үлэ ыытыллар. Муостаны 2025 сылга буолбакка, 2024 сылга олоххо киллэрэр туһунан быһаарыы ылынныбыт. Быһыылы иһитиһэргэ бары күүспүтүн уонна сырабытын ууруохтаахпыт диэн Айсен Николаев эттэ. Эһиил муоста бырайыгар федеральнай үбүлээһин ылан, тутууну аҕалыырга үлэ ыытыла турарын республика баһылыга иһитиннэрдэ. Саха сиригэр коронавирус инфекцията тарҕаныытынан олохтоммут пандемия кэнниттэн экономическай кризистэн тахсыы былаана бэлэмнэнэр. Өрөспүүбүлүкэ баһылыга Айсен Николаев бэлиэтииринэн, Саха сирин орто уонна алын бизнеһэ Россия атын регионнарын кытта холоотоххо улахан хоромньу ылбата. Саамай улахан охсууну АЛРОСА компания ылла. Аан дойду үрдүнэн алмаас атыыта намтааһына бэлиэтэнэр. Балаһыанньа 2021 сылга биирдэ чөлүгэр түһэрэ сабаҕаланар диэн эттэ. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата экономическай кризистэн тахсыы уонна бүддьүөтү чөлүгэр түһэрии былаанын оҥорон саҕалаабытын, ону тэҥэ Федеральнай былаас уорганнарын уонна чааһынай тэрилтэлэри кытта кэпсэтиилэри ыытыы хайыы-үйэ бара турарын иһитиннэрдэ. 2020 сыл балаҕан ыйыгар ыытыллыахтаах алтыс Илиҥҥи экономическай форум эһиилгигэ көстө бу туһунан таас иһитиннэрэр. Илиҥҥи экономическай форуму бэлэмниир уонна тэрийэн ыытар хамыыһыйа быһаарыытынан 2020 сылга форум ууратылынна. 2021 сыл балаҕан ыйыгар ыытыллыаҕа диэн этиллэр. Пандемия кэмигэр форум сүрүн чааһын ыытыыга уустуктар үөскээтилэр. Ол курдук 2019 сылга Илиҥҥи форум кэмигэр 3 триллион 400 миллиард солкуобай суумалаах 270 сөбүлэһии баттаммыта. Бу 12 сыллааҕар 13 бырыһыанынан элбэх. Форумҥа 65 дойдуттан 8 тыһыынча киһи кыттыыны ылбыта. Саха сиригэр Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананар сүрүн тэрээһиннэр балаҕан ыйын үһүс күнүгэр ыытыллыахтара. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. От ыйын сүүрбэ алтыс күнүгэр Бүтүн Россиятааҕы Өлбөт полк аахсыйа ыытыллыа диэн эрэнэбин диэн эттэ. Быйыл Кыайыы күнүгэр ананар үгүс тэрээһиннэр онлайн быһыылаах аастылар. Ол да буоллар, дьон олус көхтөөхтүк кыттыбытын Ил Дархан бэлиэтээтэ. Бэс ыйын сүүрбэһис күнүгэр Верхоянскайга салгын температурата 38 градус итии диэн бэлиэтэннэ. Маннык температураны метеостанция историятыгар аан бастаан көрөбүт. Бу иннинэ муҥутуур үрдүк температура 1998 сыллаахха бэс ыйыгар 37 ыла 3 дэһэти градус диэн бэлиэтэммитэ диэн республикатааҕы күнү-дьыл кэтээн көрөр улууспа иһитиннэрэр. Исписэлиистэр бэлиэтииллэринэн тымныы полюһугар маннык температура Саха сирин хотугу иһигэр-уотугар кэлбит сылаас салгын маассаларынан ыҥырылыннылар. Нэдиэлэбит үүтэ сөрүүтүйэри күтүллэр. Орто Халыма улууһун арҕахтаах илэниэтигэр үс аҥаар тонна оттук тохтуутун содулун туоратыыга быстыыр, буоннар, сорбеннар уонна насостар туһаналларын туһунан Саха Республикатын экология министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Билиҥҥи туругунан Сахаэнерго компания хаалбыт оттугу атын киэлилэргэ хачайдаан ылла. Бүгүн бэс ыйы, бу бэҕэһээҥҥи туругунан бэс ыйын сүүрбэккис күнүгэр экология министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ үлэ бөлөҕүн уонна ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин исписэлиистэрин кытта саахал содулун туоратыыга уонна административнай быһаарылары ылыыга көрүөхтэрэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи борокуратуура арҕахтаах электростанциятын резервуарыттан дизельнэй оттук тохтуутун чахчытынан бэрэбиэркэ ыытыытын саҕалаата. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 14, Намҥа 12, Покровскайга 11 кыраадыс сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Майаҕа 10, Бороҕоҥҥо, Кириэс Халдьаайыга 12, Чурапчыга 13, Ытык Күөлгэ, Уус Майаҕа 9 кыраадыс. Соҕуруу Алдаҥҥа 13, Нерюнгригэ 9, Бүлүүһүнньүнэн Бүлүүгэ 17, Үөһээ Бүлүүгэ 12, Ньурбаҕа 14, Сунтаарга 13 кыраадыс. Өлөөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 19, Сангаарга 18, Арҕаа, Миирнэйгэ, Ленскэйгэ 12, Өлүөхүмэҕэ 11. Халыман дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 17, Орто Халымаҕа, Белай Гораҕа 14, Черскэйгэ 11, Уус Ньараҕа 18, Хонууга 15, Чокурдаахха 10 кыраадыс. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 19, Баатаҕа Лыытыгар 16, Депутатскайга 17 кыраадыс. Хотугуларга Өлөөҥҥө 20, Сааскылаахха 21, Тиксиигэ бүгүн сарсыарда 7 кыраадыс. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 16 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥ. Бүгүн күнүс төҥүү түһэрэ күтүллүбэт, күнүскү температура 26-28 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Ити курдук сахабыт сиригэр дьэ сайыммыт эргиллэн кэлэн ол сылаас үтүө күннэр тураллар. Оттон бу күнү күннэр эһиги олох мүччү туппаккаҕыт олус интэриэһинэйдик туһалаахтык атаарыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онотон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит билигин эһиэхэ анаан ырыа бэлэх уунабыт сэргэхсийиэххэ. Кырдалынан сыһыннан, хатыҥ чараҥ быһына, сикке тылын сеттиһэн, сэгэйбэхтэн иһэҕиэ, сайылыгым кыысчана, дьэрэҥкэй үҥкүлэ. Сайылыгым кыысчана, дьэрэҥкэй үҥкүлэ. Сайылыгым кыысчана, дьэрэҥкэй үҥкүлэ. Оһуор дьарҕа ыһыахха, оһуокайга оонньууга, саҥа сирдик үйэҕэ, сахамнарын кыысчаана, сайылыгым үҥкүтүн, дьэрэҥкэй үҥкүлэ. Сайылыгым кыысчана, дьэрэҥкэй үҥкүлэ. Сайылыгым кыысчана, дьэрэҥкэй үҥкүлэ. История биир күнэ. Бүгүн күн биһиги историябытыгар дьэ туох бэлиэ түгэннэри хаалларбытын билигин биһиги билсиэхпит. Ол курдук бүгүн бэс ыйын сүүрбэ үһүс күнүгэр аан дойдутааҕы Олимпийскай комитет тэриллибит күнэ. Ону тэҥэ бүгүн дойдубутугар балалайка күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онон дьаһатаан балалайкалааччылар бүгүн балалайкаҕынан оонньуурга саамай табыгастаах уонна тоҕоостоох күн үүннэ. Оттон дьэ историябыт быыһын сэкэтэн көрөр буоллахха 1860 сыллаахха бу күн Америка кистэлэҥ сулууспата тэриллибит. Онтон бэс ыйын 23 күнүгэр 1868 сыллаахха Кристофер Летем Шоулс бэчээттиир массыынаны патеннаппыт. 1888 сыллаахха Франция Лиль куоратын рабочий хор толорутугар аан бастаан интернационал толоруллубут. Ырыа тылын коммунар поэт Эжен Патье Парижскай коммунаны урусхаллааһын кэннэ хоруйбут. Поэт хоруйбута уоһэнтэ сыл буолбутун кэннэ рабочий Пьер Дегейтер музыкатын айбыт. 1944 сыллаахха диэри интернационал Сэбиэскэй Союз гимнэ этэ. 1994 сылы ылан көрөр буоллахха, Парижка Пьер де Кубертен көҕүлээһининэн аан дойдутааҕы Олимпийскай комитет тэриллибит. 1934 сыллаахха бу күн Кириэмилгэ бастакы геройдары чиэстээбиттэр. Ленин уордьанын уонна Сэбиэскэй Союз геройун бастакы нүөмэрдээх грамотатын летчик Анатолий Лепедевскэй ылбыт. Кинини кытта Василий Молоков, Николай Каманин уонна да атыттар наҕараадаламмыттар. 1994 сыллаахха Москваҕа ЮНЕСКО бюротун аспыттар. 1998 сыллаахха аан дойдуга аан бастаан киһи мэйиитин клеткатын олордубуттар. Бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр элбэх буолуохтааххыт эһигини хас биирдигитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ оттон хаамай-хаамай киһиэхэ наадалаах доруобуйа буоллаа дии. Киһи доруобай буоллаҕына тугу барытын сатыыр, онон дьэ доруобуйаны баҕарабыт, үйэлээх тапталы бары үчүгэйим. Уонна ханнык биллэр дьону кытары эһиги биир күн күн сирин көрбүккүтүй? 1889 сыллаахха поэт Анна Ахматова. 1962 сыллаахха «Взгляд» биэрии бастакы ыытааччыта Александр Любимов. 1963 сыллаахха ырыаһыт «Красиво ты вошла в мою грешную жизнь» Соторутааты кэлэн Дьокуускай куоракка ыалдьыттаабыта. Аха, ырыаһыт Валерий Меладзе күн сирин көрөр. 1972 сыллаахха бу кини аатын истибэтэх диэн бука диэн хуох буолуохтаах футболист, аатырбыт футболист Зинедин Зидан. Онтон Саха сирин ылан көрөр буоллахха 1905 сыллаахха поэт, тылбаасчыт, оҕо суруйааччыта, публицист Иван Васильевич Мигалкин күн сирин көрөр. Ити курдук оттон биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ бу бу күн историяҕа туох буолбутун сырдатыбыт. Ото күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит манна биһиги иккиэн эрэ олорор буолбатахпыт. Бүгүн биһиги үлэлиир хамаандабытын эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Ол курдук режиссер Ольга Степанова. Онтон дьэ телевидение эйгэтинэн биһитини киэҥ эйгэҕэ таһаарар Мария Новгородова. Редактор Альбина Тарабукина. Уонна биһиги халааччытыбыт Николай Бестинов бүгүн сарда бэс ыйын хүлбэ үһүс күнүн бу курдук үөрэ-көтө маннык састаабынан эһигинниин көрөөччүлэрбитин истээччилэрбитин кытары бииргэ көрсөбүт. Билигин дьон үксэ туран, оо, дьон маннык хайыҥылыы күҥҥэ тыллаҥнаан ылан бараннар бээрэ дьэ бу оҕолор тугу кэпсииллэр эбитэ буоллар диэннэр ким эрэ араадьыйатын, ким эрэ күөх экраны холбоон баран дьэ туох онуннар бааллар эбиттэрэ буоллар, тугу интэриэһинэйи кэпсииллэрий диэн дьэ кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Бүгүн дьэ хас биирдии иһитиннэриилэрбит олус интэриэһинэй буолуохтар, онон тугу даҕаны көтүтүмэҥ, күөх экраҥҥытыттан араадьыйаҕытыттан ханна да ыраатымаҥ диэн туран эһигини бука баргытын ыҥырабыт. Салгы отто билигин Миша. Билигин биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр оттон хомойуох иһин ойуур баһаардара билигин дьөгүстү бэлиэтинэллэр. Сорох иргэ оттон бу чаҕылхантан хибээстээн тахсаллар. Маныаха оттон биһиги биһиги ыксаллаах быһымайгы министерствотын пресс-службатын специалиһин өрүү кэпсэтэр Ксения Рахматуллина кытары быһа сибээскэ тахсыахпыт. Билигин биһиги киниэхэ скайп нөҥүө эрийэбит. Онуттан кири биһиэхэ оттон бүтэһик балаһыанньаны билиһиннэриэҕэ диэн эрэнэбит. Онтон билигин эрийэр кэммитигэр биһиги Илдьиттэргэ киириэххэ. Илдьиттэргэ киириэххэ диэн холбонуохпутугар диэри. Ол курдук оттон манна олус элбэх илдьиттэри тириэрдэллэр, туох диэн этэллэри, эрдэһиттэргэ эҕэрдэ дииллэр, тэлгэһэм сардааната үүммүт диэннэр манна сардааналары көрдөрөллөр. Биһи отто бириэмэ быыс булларбыт эрэ көрдөрүөхпүт. Ыалым Мара Даниловна сардааналары кэрэлэриэн диэн баһаалыста телевизорга көрдөрүҥүтүй диэн манна Венера Ньурбаттан биһиэхэ манна илдьитин ыытар. Салгыы барабыт үтүө сарсыарданан Сунтаар улууһун уонна нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, спорт ветерана, чөл олох пропагандиһа, хоһоон суруйааччы Халбаакыттан төрүттээх Егорова Мария Спирдоновнаны бүгүн 80 сааһын туолбут күнүнэн Сунтаар балыыһатын булгахтериятыгар бииргэ үлэлээбит коллегалара истинник эҕэрдэлииллэр. Дьэти курдук биһиги театрдарга эмиэ кыттыһабыт чахчы даҕаны сүрдээх үчүгэй сааска үктэммит, онуттан биһиги киниэхэ биллэн турар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Салгыы баран иһэбит, үтүө сарсыарданан диэн этэллэр, тускул оттон бу хайыны туох диэн этиэй диэн этэллэр, оттон би ааспыкка биһиги таһаара сылдьыбыппыт дии. Бу хайын оттон биир кэлин маннык кылаас буолбакка уларыйа сылдьар халлаан буолуо диэн биһиэхэ иһитиннэрбитэ, хөтүөлүүр кэмэҕэ аҕыйах диэбит, ото билин өссө туох диэн этэрэ буолла, бу күннэргэ ото биһиги тускул эмиэ быһа эпииргэ таһаара сылдьыахпыт. Ол эрэн оттон оптуорньукка уонна бээтинсэҕэ биһи араадьыйабытыгар хас күн ахсын тахсар. Салгыы баран иһэбит дорооболоруҥ дииллэр күндү баайбытын Петяны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны баҕара хаалабыт диэн этэллэр. Чурапчыттан дьиэ кэргэниҥ эйиэхэ истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Хайа Оттон биһиги хомойуох иһин бу хибээспит олох олохтоммото Ксенияны кытары кини бу туора моһуоктаах диэн кини биһиэхэ хоруйар аха. Ол иһин биһиги биэрибитин салгыы ыытан иһиэххэ. Уонна сулустар тугу кэпсииллэри ол эбэтэр гороскоппутугар киириэххэйиҥ хас биирдии киһи күнүн былаанныыр. Онон дьэ гороскоппут, сулустарбыт бүгүн биһиэхэ тугу түстүүллэрий? Сулустар кэпсииллэр. Дьара сулустар этиилэринэн сирдэтэн олорор дьон-сэргэ билигин үгүстэр. Ол курдук дьэ өрүү да буоларын курдук хой бэлиэттэн биһиги саҕалыыбыт. Эн кыраттан да үөрэриҥ бу олус үчүгэй өрүт. Чугас киһигин кытта аһаҕас кэпсэтии баар буолуоҕа, кыра бэлэх оҥорон доҕотторгун сүргэлэрин көтөх. Күҥҥүн сынньаланнык атаар. Оҕустарга тугу этэллэрий сүрэҕэлдьээбэккэ эрэ ылсыбыт үлэҥ ситиһиини аҕалыа, баҕа санааҥ туоларын туһугар бары сыраҕын уур. Дьиэ кэргэҥҥин кытта иирсээҥҥэ киирэ сатаама, сорох ардыгар санааларгын аһаҕастык эппитиҥ ордук. Игирэлэр ханна да бар эйигин бу күн үөрэ көрсүөхтэрэ. Ат үчүгэй. Эн интэриэһинэй сэһэргэһээччи, ханнык баар хампаанньаҕа бэйэ киһитэ бүгүн буолуоҕуҥ. Күн иккис аҥарыгар хомуллуулаах буол, киирэр этиини болҕойон иһит. Тыый, рактарга тугу этэллэрий? Сүрүн сыалларгын ситиһэргэ бүгүн тоҕоостоох күн эбит. Инники олоҕуҥ сүҥкэҥ былааннарын олоххо киллэрэн саҕала, үлэҥ таһаарыылаах буолуо, дьону сөптөөхтүк салайыаҥ, харчыгын көрүнэн тутун. Оннук. Хахайдар, кыһалҕаҕын барытын бэйэҥ быһаара сатаама, чугас дьонуҥ көмөлөрүттэн аккаастаныма, сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэн умнума, тус олоххор бэйэҥ санааҕынан сирдэт, туора дьон тылын истимэ. Кыыс бэлиэлээхтэргэ тугу этэллэрий? Кэпсэтиилэр үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ сыһыаны харыстыыр туһуттан сорох ардыгар бу төннүү оҥорор ордугун өйдөө, күүскүн-уоххун харыстаа, эт-сиин үлэтин атын күҥҥэ көһөр. Ыйааһыннар болҕойобут тус олоҕуҥ тосту уларыйар чинчилээх, соҕотох сүрэхтэр сотору кэминэн олохторун аргыһын көрсүөхтэрэ, көртөн-нартын туора турума, чөл олоҕу тутус. Дьүһүнү-бодону тупсарар араас дьайыылары оҥоруохха сөп. Салгыы барабыт скорпионнарга киирэбит, сыыһа хардыы оҥорор куттал баар, онон сэрэхтээх буол. Чугас дьоҥҥун хомотума, эрдэ былааннаабатах айантан туттун, инники сынньалаҥҥын толкуйдан. Охчуттар бу күн бүтэр үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрүмэ, үлэҕин үллэрэ үөрэн. Интэриэһинэй көрсүһүү баар буолуоҕа, бастакы санааҕар эрэн, үп-харчы боппуруостарын күн бастакы аҥарыгар быһаараата. Чубукуларга тугу этэллэри олус ситиһиилээх күн күүтэр күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, үгүс үөрүү баар буолуо. Тус олоххун уларытар санаа баһыйыа, бу күн эйиэхэ барыта табыллыа, сулустар эн өттүгэр буолуохтара. Күрүлгэннэр болҕойбут сыаналаах иһитиннэрии киириэ сыаналаах иһитиннэрии киириэ. Эн саныыр киһиҥ эйиэхэ истиҥ сыһыанын, иһирэх иитин арыйа, доруобуйаҕын көрүҥ, ордук болҕомтоҕун аһыыр аскар уур. Уонна түмүктүүр бэлиэ балыктар күн бастакы аҥарыгар долгуйуу, кыра айманыы баар буолуо, үгүһү толкуйдуоҥ, ырытан көрүөҥ. Бэйэҕэр тугу эрэ уларытар санаа киириэ, ол эрэн барыта оннун булуо, сүргэн көтөҕүллүө. Бу күн үчүгэйдик сынньан диэн сулустар сүбэлииллэр. Бүгүн хадара хас биирдии бэлиэлэргэ олус үчүгэй күн күүтэр кэтэһэр курдук, туох баар былааннар туолуох курдуктар, доҕотторгутун, аймахтаргытын кытта билсэргитин эмиэ умнумаҥ. Ким дьонноох, ол дьоллоох диэн оттон мээнэҕэ эппэтэхтэрэ, онон дьэ үөрэ-көтө бу күнү саҕалыахха. Оннук оттон дьэ уонна бу ааспыт өрөбүллэргэ биһиги медицина үлэһиттэрин күнүн бэлиэтээппит дойдубут үрдүнэн маныхаттан биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин бу эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо эһэргэҕэ наҕараадалар туттарбыта. Ди? Туттарбыта. Истибитин да ол туһунан. Истэн. Ол курдук дьэ идэлэригэр бэриниилэрин, коронавируһу охсуһууга сүҥкэн кылааттарын иһин быраастарга Пирогов уордьанын уонна Лука Крымскай мэтээллэрин туттарбыта. Саха сириттэн маннык үрдүкү наҕараадалары биэс быраас тутта. Ол курдук Саха Республикатын клиническэй балыһатын сүрүн бырааһа Николай Васильев, кини холбуйааччыта Наталья Маркова уонна бу балыһа инфекционист бырааһа Татьяна Бугаева ылбыттара. Ото клиническэй балыыһа медицинскэй сиэстэрэтэ Екатерина Савинова уонна оҕо инфекционнай балыыһатын медицинскэй сиэстэрэтэ Сусанна Козлова Лука Крымскай мэтээлин туттулар. Саха Республикатын клиническэй балыыһатын сүрүн бырааһа Николай Васильев билигин биһигини кытта быһа сибээскэ холболорунан дьэ Николай Николаевыһы билигин биһиги эмиэ скайпынан быһа эпииргэ холбуохпут. Оннук. Дьэ ити курдук оттон чахчы даҕаны медицин бу субуотаҕа биһиги үрүҥ халааттаах аанньалларбыт күннэрин бэлиэтээбиппит. Онон сиэттэрэн оттон бу маннык ыарахан кэмҥэ биһиэхэ дьэ саамай күүс-көмө бу биһиэхэ отто быраастарбыт буолаллар. Онон оттон биһиги быраастарга эһиги үрдүк ааккытыгар биһиги олус диэн сүгүрүйэбит, махтанабыт. Билигин даҕаны оттон үлэ күүскэ бара турар. Хайа скайпыт холбонно. Скайпыт буоллаҕына холбонорун холбоммуккунаман видеотун холбообото. Николай Николаевич. Алло, Николай Николаевич. Да-да. Аха, видеоҕытын холбоорун, үтүө хассыарданнан Николай Николаевич биһини кытары быһа связка тахсар. Эйигин титис тиндик аҕарделибит Николай Николаевич үрдүкүн аҕараатын туппуккунан. Мактал. Дьонуттан Николай Николаевич, билентон балаһыанньа хайдаҕа үлэ-хамнас хайдах бара турарый? Оттон биһиги бу Дьокуускай клиническэй республиканскай балыыһа 2019 сылтан бүтэһигэр аан дойдуга улахан кутталлаах, сыстыганнаах ыарыы турбутун истэн баран, биһиги быраастарбытын, медсестраларбытын, санитаркаларбытын, клиническэй үлэһиттэрбитин барыларын үөрэтэн киирэн барбыппыт, хайдах эмтииргэ, тутта-хапта сылдьарга, сэрэхтээх буоларга. Онтон биһиги 100 койкалаах инфекционнай балыыһабытын бу ковиднай отделениеҕа кубалыппыппыт. Тоҕо диэтэххэ, бу ковиднай ыарыһахтар сыстыганнаах буолан туһунан ирдэбиллээх буолаллар этэ. Өлүһүн биһиги түргэн соҕустук бу биһиги отделение инфекционнай отделение 100 койканы аҕыйах кэм иһигэр уларыта уларыта тутуулары оҥордубут. Ол курдук кинилэргэ бу ирдэнэрин курдук ыраас, кирдээх зоналарга арахсалларын курдук зоналар оҥортоотубут, санпропускниктары уонна саҥа ирдэбилинэн биһиги бу душевойдары, туалеттары, перегородкалары барытын оҥордубут уонна биһиги бу отделение бу көстүүмнэринэн, харыстанар көстүүмнэринэн, мааскаларынан, респиратордарынан, очкыларынан, саппыкыларынан, туох баар медицинское оборудованиенан, оборудованиенан, кислородунан, эминэн хааччыйан хааччыйыы буолла. Бастакы ыарыһахпыт кулун тутар 17 күнүгэр киирбитэ. Онтон ыла Онтон ыла Онтон ылаттан үлэ күүстээхтик бара турар Да, буолаа дии. онтон ыла үлэ күүстээхтик баран барда. Ол кэнниттэн биһиги туох күүспүт туох бар күүспүн ыламмыт бу өссө ыарыһахтар элбээбиттэрин иһин үһүс төрдүс корпуска эмиэ ковиднай отделение аһыы буолла. Онно чахчы даҕаны эмиэ улахан бу уларытыы барда. Тоҕо диэтэххэ ирдэбилинэн эмиэ ити киирэр ааннара ыраас, кирдээх, барыта атыннык тутуллаах буолуохтаах этэ. Өлүһүн биһиги эмиэ ити питим курдук инфекционный корпус курдук эмиэ перегородкалары, душевойдары, туалеттары барытын хаҥаттан уларытан барытын оҥордубут. Уонна кинилэр бу кислородынан тыыналларын курдук кислороднай биһиги турбала тартыбыт, туох баар палаталарга барытыгар онно ити уонна ити ИБЛ туох холбонорго эмиэ кислород киирэрин курдук эмиэ оннук наада буолан кэмигэр оҥордубут. Ол аата техническэй хааччыы барыта баар буоллаҕа дии. Барыта баар буолан. Уонна эмиэ эппитим курдук элбэх костюмнары, маскалары, респиратордары ылбыппыт. Уонна стиральная машина, курдар машина барыта ити бэйэлэрин костюмдарын иһигэ сууйаллар, өлүһүн барытын билэн барытын биһиги хааччыйбыппыт. Николай Николаевич, оттон ити дьиэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ дьаһаамай дьиэ кэргэн тутан олорор хаһаайыстыба өттүтүгэр буоллун, бу оҕолорго чугас күн күбэй ийэлэрэ буолаллар буоллаа дии. Онтон бу пандемия кулун тутар бу түмүгэр хаҕаламмыта дии. Онтон ыла бу ийэлэрин көрбөккө сылдьаллар ду, иһин атастаһаллар ду, хайдаҕай манна? То манна туох диэн эттэххэ, холобура, ити үлэһиттэри бары графигынан үлэлииллэр икки сменаннан. Ону кинилэр ити балыыһаттан үлэлэриттэн сразу бүппүттэрин, смената бүппүттэрин гына биһи автобуһунан хааччым гостиницаҕа бараллар. Инньэ гынан кинилэр бу бэйэлэрин оҕолорун, дьиэ кэргэннэрин көрбөтөхтөрө үһүс ыйа барда. Уонна кинилэр бу билигин уже үс ыйтан ордук үлэлээтэ, инньэ гынан опыттанан билигин бары үчүгэй баатык үлэлии сылдьабыт. Уонна холобура ити мин эппитим курдук биһиги бу организатордар буолан быһытынан ити мин солбуйааччыбын Наталья Иннокентьевны Кыһыл зонаҕа ыыппытым. Тоҕо диэтэххэ иһиттэн эмиэ көрүү-истии уонна эмтээһини үчүгэйдик ыытарга буоллун диэн кинилэр бу телемедицинскэй консультацияны Москва куорат курдук институттары Академиктары, профессордары кытта күн тура-тура кэпсэтэ тураллар. Ыарахан ыарахтары хайдах дальше эмтииллэрин туһугар. Николай Николаевич, оттон билигин балаһыанньа дьэ хайдаҕый? Билигин оттон дьон сэргэ үгүстэрэ те таһдьа таххан хөтүөлүү сылдьалларын биһиги көрөбүт. Төһө даҕаны бу ыарыы турбутун истэннэр оттон хорох-хорохторо хатта эрэ бүтэн эрэр быһылаах бу ыарыы диэн хорохтор токкуйдууллар. Болох бүттэ курдук бары хыналаан кэбиһэн билигин дьон таһдьа тахсыыта үксээтэ. Да, ити сөпкө этэҕит, билигин өссө даҕаны уоскумуйуохха наада, потому что ыарыы тархана турар. Билигин ити семейнайдар уонна корпоративнай сыһыарааһын диэн баар. Онно кинилэр бу холобура бэйэбит үчүгэйбит диэн баран холобура бессимптомно сылдьан атын дьоннору эмиэ сыһыарахтарын сөп. Үлэһэн кинилэр бу тутуһуллар быраабыла барытын тутуһуохтаахтар, холобура мааскалаах, перчаткалаах дистанцияны барытын көрөн туран куоракка сылдьыахтаахтар. Холобура маҕаһыыҥҥа киирдэххэ эмиэ дьон боҕо уочаракка тураллар эмиэ дистанцияны көрбөттөр. Инньэ гынан бу чугас-чугас буоланнар бу воздушно-капельный ыарыы, инньэ гынан бу салгынынан эмиэ бэриллиэн сөп. Киһи холобура сөтөлүннэҕинэ, чихайдаатаҕына, холобура ити вирустар эмиэ тарҕаныахтарын сөп. Николай Николаевич ону түмүктүүр ыйыты миигиттэн наһаа элбэхтэ ыйыталлар ге биирдэ эмит быраастары таһаардаххытына ыйытаарыҥ эрэ диэн эппиттэрэ. Ол курдук ити эмтэнэн таххаллар, отрицательнай диэн эппиэт кэлэр. Уонна ол таххыбыттарын кэннэ тыҥалара урукку чөлүгэр түһэр ду хайдах буолары? Эбэтэр олох букатын оннук эчэйиллэн хаалан хаалар. Онтон саамай ити ыарыыга диагностика ити томограф буолар. Онно ити кинилэр тыҥаларын көрөллөр. Онно ити классификациялаах Т1, Т2, Т3 диэн. Холобура, итиҥҥэ төһө бу легкая тыҥата поражениелааҕын көрөллөр. Холобура, ити хороҕор 100% поражениелаах буолуна бу киһи холобура бу бэйэтэ хроническай ыарыылаах буоллаҕына киниэхэ өссө куһаҕан буолар. Инньэ гынан холобура ыарыы ыараханнык ааһар. Онто сорохторго бессимптомнай буолар, холобура поражениета суох, инньэ гынан кинилэр амбулаторно эмтэниэхтэрин сөп. Онтон эмтэнэн тахпыт дьоннор чахчы билигин реабилитация барыахтарын наада. Төһөтө кинилэр бу таҥалара үчүгэй буолбутун иһин кинилэр быраас көрүүтүгэр, истиитигэр сылдьыахтаахтар. Николай Николаевич, оттон бу аһаҕас эпииргэ тахсыбыккар эйиэхэ биһиги истинник махтанабыт, өссө төгүл эһиэхэ бу үрүҥ халааттаах аанньаларга бука бары Сахабыт сирин олохтоохторун ааттарыттан хас биирдигитигэр махталбытын тириэрдэбит. Ити курдук дьэ үс ый устата дьэ бу дьиэ кэргэҥҥитин көрбөккө үлэ үөһүгэр сылдьаҕыт, онон эһиэхэ олох һиргэ тиийэ бокулуон буоллун, истинник махтанабыт. Баҕарабыт биһиги биллэн турбун өттөн өссө төгүл биһиги Николай Николаевиһы уонна өттөн бу эйигиннэн хирэйдээн бу үрдүкү наҕарааданы туппут коллегаларгын бу Пирогов орденын туппуккутунан уонна оттон бу Лука Крымская мэтээли туппут коллегаларгын ититиэстиник эҕэрдэлибит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри буолуохтун. Ити курдук оттон биһини кытары республикатааҕы клиническэй балыыһа сүрүн бырааһа Николай Николаевич Васильев быһа сибээскэ бу скайп нөҥө тахсаһарытта чахчы даҕаны билиэнкинэргэ сүрдээх уустук кэм. Бу хаһыс тайдарын то биһиэхэ дьон эргэ дьиэтигэр олорон һылайар, онтон бу кинилэр хынньанан олорор буолбатах буолтар. Бачча итиигэ өссө туох баар мааскаларын, таҥастарын кэтэн, онон күндү истээчилэр көрөөччүлэр эһи барытын көрдүгүт үс ый устата ханаан көрүҥэ кинилэр ийэлэрин көрбөккө сылдьаллар. Кинилэр бу күн ахсын үлэлэр ким эрэ онно таххан хөтүөлээбитин дуу, ким эрэ ханна сылдьан дьаһыстыбытыгар бу быраастар үлэлэрэ өссө био олох элбээн биэрэр буолла. Дьонон бука барытын дьиэбитигэр олоруоххайыҥ ыарыы мээнэҕэ буолбатах орохтор ээ сити кыратыгы дьыбыттарыгар эмтэнэллэрин дьаһанылар оннук буолбатах күндү доҕоттор олох үчүгэйдик бээҕэтин харыстаныҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Оннук оттон дьэ медицина эйгэтигэр биһиэхэ ситиһиилээх дьон оттон элбэхтэр бу туһунан биһигэ билигин кылгас тохтобулга баран бараммыт эмиэ эһиэхэ сиһилии билиһиннэриэхпит биһигинниин бииргэ булун диэн истээччибитин көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. От ыйын маннайгы күнэ. Өссө төгүрүтүү хасатынан күндүстээчилэрби көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын сүүрбэ үһүс күнүн сарсыардата саҕаламмытынан баргытыгар итиистиҥ эҕэрдэ. Оттон күндү биһиги истээчилэрбит көрөөччүлэрбит санатыахпыт этэ. Хассын сэрэдэ. Дойдубутугар өрөбүл күн. Отто тоҕо биһиги өрүүбүтүй? Ол курдук оттон биһиги хассын бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка бу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах улахан парад буолар. Оннук оттон дьэ ол парадкаттан бу олох тарҕатыа хуохтаахтары ханнара олох кэлэн хаалбыт информациянан биһиги бибигэргэттибит бу чахчы маннык информация эбит диэммит онно уонна биһиэхэ бу кыайыы парадыгар кыттар Саха сирин биир эр бэрдин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Амма улууһуттан төрүттээх Тихоокеанскай үрдүкү военнай морской училище төрдүс курһун курсаана Николай Петров бу сарсыҥҥы парадка эмиэ кыттыынылар. Наһаа үчүгэйдик киһи хадара киэн туттар биһиги сахабыт сириттэн баран бу курдук улахан сүҥкэн улахан парадка бу кытталларын. Николай бэйэтин бииргэ хулуспалыыр курсааннарын кытары бу парадка бэлэмнэһэ сылдьар түгэннэриттэн биһиэхэ хаачыстыбалары көрөбүт. Ол курдук дьэ чахчы хассы биһиги бу байыаннай парады Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт парады биһиги бэйэбит бириэмэбитинэн ыыспат булахпына күнүс түөрт чаастан көрүөхпүтүн сөп буолуоҕа. Онон дьоттон хассын бука бары араас ката күөх экрааммытыттан ханна даҕаны тэйбэт буолуохтаахпыт, дьэ уолаттарбытын көрүөхпүт этэ диэн. Себотто биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Бүгүн оттон хас биирдии күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр олус элбэхтэр. Күнүтүк саныыр күндү ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Таатта улууһун Уус Таатта нэһилиэгин ытык кырдьаҕас олохтооҕун, кооперация туйгунун үлэ бэтэрээнин Зинаида Иннокентьевна Семенованы 80 ааскын туолар күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит, таптыыбыт, сыллыыбыт, оҕолорун, күтүөттэрин, сиэннэрин, хос сиэннэрин эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ону кытта илдьиттэргэ өссө киириэххэ, бу манна биһиги скайппыт олох өссө бүтүн өссө үлэлээмээри моһуогурар. Оттон билигин биһиги бэлиэтээн эттэххэ ааспыт рөлүгөттөн ыһыахпытын бэлиэтээтибит, ыһыахтаатыбыт дии онлайн форматынан. Ол курдук дьэ бу араадьыйа нөҥүө биһиги күн тахсыытын сиэрин туомун алгыһын иһиттибит, онуттан күөх экран нөҥүө биһиги бу алгыстары ыллыбыт араас улуустартан, ону тэҥэ бу Туймаада ыһыаҕын түһүлгэтиттэн, Үс Хатыҥ сириттэн эмиэ дьэ алгыһыланаммыт бу саҥа дьонугар бу ыһыахтан ыһыахха диэри саҥа сыл үктэнэр буоллаҕа дии. Онон дьэ бу саҥа сылбытыгар биһиги дьэ үтүө санааны бэйэбитигэр иҥэриннибит. Ол курдук дьэ быйыл араас үгүс күрэхтэр бары куйаар ситиминэн ыытылыннылар. Маныаха фольклор салаатыгар ыытыллыбыт онлайн күрэхтэр түмүктэрин биһиэхэ Арчы дьиэтин специалиһэ Петр Слепцов билигин биһиэхэ скайп нөҥүө быһа связка тахсан билиһиннэрэр. Петр, үтүө сарданнан. Үтүө сарда. Үтүө сарда буоллун, күндү Саха сирин бары олохтоохторо, Дьокуускай куорат уокуруктааҕы дьаһалтатын культураҕа уонна духовнай сайыннарыыга салаатын аатыттан республика олохтоохторун үрүҥ тунах ыһыахпыт Туймаада ыһыаҕа түмүктэммитинэн барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ уонна кыттааччыларбытыгар барыларыгар барҕа махтал буоллун. Төһө элбэх кыттааччы Дьэ, төһө элбэх киһи кытынна? Дьэ, быйылгы биһиги ыһыахпыт оттон халыс кэмҥэ куйаар ситимин нөҥүө ыытыллынна Кыайыы 75 сылыгар анаммыта. Ол курдук биһиэхэ биэс көрүҥҥэ 821 киһи кытынна, кыттыыны ылла. Бу куйаар ситимиттэн сүрдээх улахан биһиэхэ таһым диэххэ. Бу конкурс туохтарын кыттааччыларын көрөөһүнэ 110 тыһыынчаттан тахха киһи көрдө, ол кинилэр күрэхтэрин. Биһиэхэ бу конкурспутугар оттон дьүүллүүр сүбэ туһунан кыратык билиһиннэрэр эбит буоллахха, хас биирдии жанрга үстүү жюри үлэлээтэ. Холобура, хомус дьиэ кэргэн биһигэ диэн күрэхпитигэр Степан Варвара Александра председателлээх, Чыыбы-Чаабы Чабырхахха Шишигина Любовь Егоровна председателлээх, Олоҥхо алыптаах дойдута Борисов Юрий Петрович председателлээх, Дьиэрэһитэр дэгэрэҥҥэ Абаюка Варвара Валерьевна, ону таһынан оһуохайбытыгар Данилов Александр Джурович бэйэтэ-бэйэтинэн бу күрэхтэри барытын иилээн-саҕалаан туох баар бары күрэхтээх кыттааччылары барыларын көрөн бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааста диэн бэйэлэрин баҕа санааларын уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ махталларын тириэрдэллэрин биллэрэллэр. Дьэ чахчы даҕаныттан үгүс киһи кыттыбыт эбит. Оттон Петртан арый даҕаны хин биир урукку сыллартан тэрээһимин инньэ гынан ураты соҕус буоллаҕа дии. Туох эмит уустуктар үөскээтилэр дуо? Онтон улахан биһи туохпут диэн, уустукпут диэн интернет ситимэ бу Сахабыт сирин барытынан кыттыахтарын сөптөөҕөр интернеттэрэ бытааран биэрдэ. Онон биһиги оттон хас биирдии киһиэхэ утары бараммыт WhatsApp нөҥүө эмиэ ылбыппыт, Instagram ситимнэригэр сатаан кыайан укпат түгэннэрэ да баар этэ. Сүрдээх элбэх оттон коллективынан кытыннылар, эрдэ уһулбут видеоларынан кытыннылар, сүрбэ икки улуустан кытыннылар, уонна Дьокуускай куорат. Холобура, бу сүрдээх улахан бу республикабытын улуустарын улахан аҥаарын барытын хаппыппытыгар биһиэхэ эмиэ бу улахан кыайыы буолар. Оннуттан бу киэҥ араҥаҕа культура 14 точка ру-га киирэннэр хас биирдии саха сирин олохтоохторо эмиэ киирэн көрүөхтэрин сөп. Оннуттан кыайыылаахтары барыларын бу эмиэ Инстаграм ситимигэр культура Якутск диэҥҥэ киирэннэр эмиэ көрүөхтэрин сөп. Кинилэр хайдах кыттыбыттарын, онно хас биирдии күрэх барыта хэштегтаах этэ. Оннуттан кинилэргэ биһиги махталбытын махталбыт муҥура суох. Онно хайаатар даҕаны бу маннык инники кэмҥэ куйаар ситимин нөҥүө биллэриллибит фольклор күрэхтэрин биһиги өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит баайбыт тылы тылбыт баайын бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөрбүтүгэр биһиэхэ бу эмиэ үрдүк улахан кыайыы буолар диэн биллэриэхпитин баҕарабыт. Петр олох бэйэҥ олоҥхоһо курдук кэпсиигин дьоло билэ олох. Наһаа Субуйа маны таһаара турар, таһаара турар олох билэ. Чуолаан хас саастаах дьон кыттыыны ыллылар? Бу манна холобура олоҥхобут биһиэхэ үс бөлөххө арахсыбыта, сэттэтэн 14-үгэр дылы, онтон иккис бөлөх уонна аҕа саастаах дьоҥҥо. Итинник холобура араас хайысхалаах, араас саастаах дьону барыларын хаптыбыт. Оһуохайга оһуохайга ити икки түһүмэҕинэн буолбута, онно 15 киһи финалга киирэн сүрдээх улахан бу бириистэргэ тигистилэр оһуохай түмүгэр. Ону миэттэн бу даҕатын этиэххэ сөп, Хахабыт сирин улууһуттан аар дархан этээччилэр бары кытыннылар. Онон эмиэ бу улахан кыайыы диэххэ сөп. Бу халыс кэмҥэ туора турбаккалар бу фольклорбутун биһиги хас биирдии өбүгэ саҕаттан дьэ кэлбит тылбыт баайын биһиги Хахабыт сиригэр эрэ буолбакка бүттүүн аан дойду барыта көрдө диэххэ сөп. Саха аан дойду муннугуттан хантан баҕар киирэннэр бу Инстаграм ситимэ билигин сайдан турар кэмигэр дьэ биирдии киһи барыта көрөннөр киэҥ куйаарга тарханнылар. Ону таһынан биһи тылбыт баайын хас биирдии киһи эмиэ барыта сөҕө-махтайа иһиттэ диэммит бу Дьааҥы улууһуттан тиийэ кыттыннылар. Бэрдьигэстээхтэн бу Надежда Николаева үөрэтэр оҕолору ыһыахха анаан устубут клиптара бу биһи дьүүллүүр сүбэбит эмиэ бэйэлэрин туохтарын тириэттилэр. Онуттан биир туга диэн Любовь Егоровна эппитэ чабырҕах толоруутун норуот ырыатын кытта буккуйаллар эбит. Онун бу халайааччыларга даҕатын этиэххэ наада инникитин чабырҕах былыргылыы ньыматын кинилэр эмиэ оҕолоругар тириэрдэллэрин туһугар бу норуот ырыатын буккуйбаккалар барыта биир кэлимсэ буоларын туһугар биһиги тэҥҥэ бары бииргэ үлэлиэхтээхпит диэн биһиги ытык иэспит. Ити буккур таххар диэтиҥ фольклорга хас көрүҥ баарый? О, фольклор көрүҥэ диэн элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Үгэ да баар ити. Элбэх элбэх күрэҕиттэн бу биһи бииһин дьоҥҥо норуокка чугас билиҥҥи кэмҥэ Инстаграм нөҥүө видеоҕа устан ыытыахтарын сөптөөхтөр диэммит ити таламмыт хайаатыбыт. Тыл тыл киэнэ да баар, остуоруйабыт да биһиги туохпут өбүгэ саҕаттан имиджи кэлбит уостан номохтон түспэт былыргы остуоруйаларбытын даҕаны биһи сэгэтэн көрүөхпүтүн сөп. Ону таһынан ити тылбыт баайа сүрдээх улахан киэҥ. Онон ити аар-саарга аатырбыт улахан фольклор татуохтарын жанрдарын киллэрэммит бу киэҥ араҥаҕа таһаардыбыт. Петры дьон-сэргэ көрөн олус сөбүлээбит буолуохтаах уонна дьэ бу наһаа да үчүгэйдик хаҥарар уол бу хантан төрүттээҕэй хайаларай диэн манна сэҥээрбит буолуохтаахтарын биһи хас биирдии Араха бука бэйэҥ эмиэ уруккутун күрэхтэргэ кытта сылдьыбыккын быһалаах. Аха бэйэҥ тускунан билиһиннэр хантан төрүттээххиний? Мин Чурапчы улууһун Мугудан нэһилиэгиттэн ону таһынан Хатас Хатастан силистээхпин. Арчы дьиэтигэр бэйэм үһүс сылбын методиһинэн үлэлиибин. Онуттан бу биһиги Арчы дьиэтигэр үлэлиирбит быһыытынан син биир ханнык баҕарар саха омук буоларбыт быһыытынан тылбытын-өспүтүн дьэ сылдьабыт. Күннээҕи олохпутугар туттар тылбытыгар сахалыы саҥарарбытын эмиэ оттон ханна дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар тарҕата сылдьабыт. Бары сиэрдээх буолуохпутун наада, туомнаах буолуохпутун наада. Онуттан билиҥҥи кэмҥэ бары бэйэ-бэйэбитигэр үчүгэйи баҕарыахайын, куһаҕаны ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах ыалласпатын диэммин оттон биһиги бэйэбит Сахабыт сирин олохтоохторугар бэйэбит алгыс тылбытын тириэртэхпит буоллун. Онуттан биһиги хас дии күрэх туохтаах диэххэ сөп, спонсордар диэн биһиэхэ бааллар, ону биһи миэттэн биһигини өйөөбүт тэрилтэлэрбитигэр, Хатыстааҕы свинокомплекска, ону таһынан Мир инструмента маҕаһыыҥҥа, I Speak English тэрилтэҕэ барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу маннык хамсааһыны өйүүллэригэр уонна инникитин даҕаны маннык тылбытын-өспүтүн дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрө сылдьыаххайын махталбытын биллэрэбит. Петр оттон дьэ түмүккэ кыайыылаахтарбытын оттон дьэ ааттарынан ааттыахха билигин дьэ биһиги араадьыйабытын да истэр буолуохтаахтар, күөх экранынан да көрөр буолуохтаах дьэ олох бара маннык кутуруктарын тутан баҕара буолуохтаахтар. Хомус дьиэ кэргэн биһигэ диэн күрэххэ биһиэхэҕэ бастакы үрдэл үрдэлгэ оҕолорго уһэтэлигэр дылы саастаахтарга Мултусова Диана Айыы кыһатын үөрэнээччитэ буолла. 114 туох хомуйда. Онуттан бу дьүүллүүр сүбэ хас биирдии киһи бу бастакы үрдэли Мултусова Дианаҕа биэрдилэр. Иккис үрдэл Быгынанова Быгынанов Айаал Үһүспүт. Дьокуускай куорат культура уонна искусство колледжын устудьуона. Үһүс үрдэл биһиэхэ таҕыста Петухова Диана 15 саастаах Уус Алдан улууһа Кэптэни нэһилиэгэ. Уоннаттан биһиэхэ көрөөччү биһирэбилэ диэн баарыта хас лайк хомуйбутунан диэн ититтэн билиҥҥи сиэринэн хаам элбэх лайкы хомуйбут Петрова Кристина Кирилловна кини Сунтаар улууһун Бордоҥ орто оскуолатын 14 саастаах ити оҕолорго. Үчүгэй. Хан саастаахтарбытыр уон аҕыстан үөһээлэргэ Ефремова Ульяна бастакы үрдэл кинини эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгиттэн кыттар. Иккис үрдэл Ылыһах Чабырхахсыттар бөлөхтөрө. Таатта улууһа Тыраһа нэһилиэгэ. Буолла, оттон үһүс үрдэлбитэ Попова Евдокия Кирилловна 80 саастаах, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ороссолуода бөһүөлэгэ. Бу кырдьык биһиэхэ аҕа саастаах дьоммут бу маннык күрэхтэргэ кыттыбыттар эмиэ сүрдээх сэргэх, онон ити оҕолоругар сиэттэригэр эмиэ махталларын биллэрэбит. Билиҥҥи кэмҥэ кинилэр бу видеоҕа устаннар ити ийэлэрин, эбээлэрин бу маннык киэҥ араҥаҕа биллэрбиттэриттэн. Биһиэхэ онтон иккиһинэн Олоҥхо алыптаах дойдута диэн эмиэ сүрдээх бу биһиги шедевр буолбут күрэхпитигэр кытыннылар. Бастакы үрдэлгэ биһиэхэ таҕыста Колодезников Ваня Уус Алдан улууһа Кэптэни нэһилиэгэ. Иккис миэстэ үрдэл Петухова Диана Уус Алдан улууһа Кэптэни нэһилиэгэ. Үһүс үрдэлгэ Егоров Эрик Дьокуускай куораттан. Уонна көрөөччү биһирэбилэ Олоҥхо кэскилэ уһуйаан бэлэмнэнии бөлөх оҕолоро Горнай улууһун Бэрдьигэстээх салайааччы Попова Нарьяна Олеговна. Иккис бөлөхпүтүгэр бастакы үрдэл биһиэхэ ылла Нюргусова Яна Петровна Дьокуускай куораттан. Иккис үрдэлгэ таҕыста Фомина Изабелла Валерьевна Үөһээ Дьааҥы улууһа Табалаах нэһилиэгэ. Үһүс үрдэлгэ Лебедева Прасковья Хаҥалас улууһа уонна көрөөччү биһирэбилэ Львов Болдьумар Үөһээ Бүлүүһүн улууһа салайааччы Мыреева Василиса. Онтон аҕа саастаахтарбытыгар бастакы үрдэлгэ биһиэхэ Вера Сыпандина Нам улууһуттан, иккис үрдэлгэ Слепцов Иван Иванович, үһүс үрдэлгэ Соколова Валентина Николаевна Дьокуускай куораттан уонна көрөөччү биһирэбилэ Сосина Зарегина Алексеевна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгиттэн. Салгыы Дьиэрэһитэр дэгэрэҥҥэ биһиэхэ икки бөлөххө кыттыбыттара, онно 25 саастаах бастакы үрдэл Рома Николаев Дорҕоон этнофольклорнай бөлөх Нам улууһун Аппааны нэһилиэгиттэн ылла. Иккис үрдэлгэ биһиэхэ таҕыста Петрова Виолетта Семеновна 15 саастаах Сунтаар улууһун Маар Күөл бөһүөлэгэ. Үһүс үрдэлгэ биһиэхэ таҕыста Дмитриева Люжелия Евгеньевна 16 саастаах Горнай улууһун Бэрдьигэстээх салайааччы Надежда Михайловна Николаева. Уонна көрөөччү биһирэбилэ Макарова Алена Верхоянскай района. Петр билигин биһиги рекламаҕа тохтуохпут. Реклама тохтобулун кэнниттэн дьэ ити кыайыылаахтарбыт эмиэ салгыы аататылыахпыт. Өссө да хаалланы. Биһиэхэ билигин икки бөлөх хаалла. Ону билиэхпит. Оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо дьэ билин аҥаардаан дьэ билин биллэриэхпит. Күндү Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн хайаан да хорох бөлөхтөрү билиэхпит. Биһигини Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр үлэбитин салҕыытабыт. Онуттан дьэ бу куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт фольклор күрэхтэригэр түмүктэри салҕыы билиһиннэрэр биһиэхэ Петр. Биһиги оттон дьиэрэһитэр дэгэрэҥҥэ кэлбиппит. Онно үрбалтал үөһээ саастаахтарга бастакы үрдэли Нерюнгри куораттан культурно-этнографическай киинтэн кыайыылаах буоллулар бастакы үрдэли. Иккис үрдэлгэ биһиэхэ Виталий Никифоров Мэҥэ Хаҥалас Тыыллыма нэһилиэгиттэн, үһүс үрдэл Николаева Ирина Нам улууһун Бастыы Хомустаах нэһилиэгэ уонна көрөөччү биһирэбилэ Николай Никифорова Наталья Николаевна 61 саастаах Дьокуускай куораттан. Оннуттан биһиэхэ оттон биллэрин курдук ханнык баар ыһыахха оһуохай диэн баар. Ол оһуохайбытыгар оттон илииттэн ылсаннар бу балысханнаах кэмҥэ сүрдээх үчүгэйдик эмиэ бэйэлэрин кыттыыларын ыллылар. Ол түмүгүнэн биһиэхэ бастакы миэстэ Чыпчаал, Кылаан Чыпчаал бирииһи ылла. Осипов Егор Михайлович Өлүөхүмэ улууһуттан. Кини наҕараадаланна 100 000 холкуобайынан күндү доҕоттор. Бастакы үрдэл Каролина Петровна Харлампьева Бүлүү улууһуттан киниэхэ бириис тигистэ холодильник. Иккис үрдэл Каролина Петровна эттим дии. Иккис үрдэл Виталий Витальевич Мэҥэ Хаҥалас улууһа Тыыллыма нэһилиэгиттэн кини телевизорынан наҕараадаланна. Ону таһынан үһүс үрдэл Дмитриев Дмитриева Тамара Григорьевна Ньурба улууһуттан уонна эдэр кэскиллээх этээччи анал аат иҥэрилиннэ Иванов Захар Анатольевич Үөһээ Бүлүү улууһа Хомустаах нэһилиэгиттэн. Киниэхэ бириис туруордулар Үөһээ Бүлүү улууһун Хомустаах нэһилиэгин баһылыга Поротова нэһилиэк общественнай уонна депутаттара туруорбут бириистэрэ буолла. 40 тыһыынча холкуобайынан бу көрөөччү кэскиллээх этээччи диэн наҕараадаланнылар. Ити курдук оттон биһиэхэ бу сүрдээх үчүгэй күрэхтэргэ кыттыбыт биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар өссө биирдэ махталбытын биллэрэбит уонна куйаар ситимин нөҥүө култуураҕа уонна духовнай сайдыыга Дьокуускай куорат уокуругун тэрийэр күрэхтэригэр оттон туора турбаккалар эмиэ кыттан иһиэхтэрэ диэн бүк эрэлбитин уонна өссө биирдэ махталбытын тириэрдэбит. Петртан Кыайыылаахтары уонна кыттааччылары бука баргытын эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит истирэхпититтэн уонна Петргыттан бу курдук бүгүн сарсыарда биһиниктэре бииргэ буолаҥҥын бу күрэх түмүктэрин билиһиннэрбит кэриҥэ махтанабыт уонна инникитин даҕаны үлэҕэ тиристиилэр баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ Өссө диэри. биирдэ өрүн түнэҕэ Аха, оттон күндү доҕоттор Амматтан хасыҥҥы бу кыайыы парадыгар уол кыттар диэбит буоллахпытына, өссө иккис уолбут эмиэ кыттар. Сахабыт сириттэн киһи долгуйа этэр. Ол курдук Сунтаар улууһуттан бу Читинскэй байыаннай уокурукка бу һулуспалыыр Сунтаар улууһуттан төрүттээх Денис Кырелов эмиэ дьэ бу хасыҥҥы бу кыайыы парадыгар кыттар эбит. Оны хаатыскатын көрдөрөҕүн да Миша? Ханна барыттын? Блин, эйиэхэ ыытыам дии. Миэхэ ыытар, онтон дьэ биһиги ол хаатысканы билигин эмиэ өстө би холбонубут кэнниттэн эмиэ көрүөхпүт. Ол курдук билигин биһиги дьэ Бу эмиэ үрүҥ тунах ыһыахпыт онлайн форматынан ыытыллыбыт ыһыахпыт айар талаан күрэхтэрин түмүгүн дьэ билигин эмиэ истиэхпитин баҕарабыт сүрдээх элбэх күрэхтэр буолан аастар. Онон дьэ бу күрэх туһунан биһиэхэ тэрийээччи Анна Кашинкина эмиэ билигин сиһилии билиһиннэриэҕэ. Биһиги киниэхэ скайп нөҥүө эрийэбит. Оннуттан эрийэн тиийдибит даҕаны хайаан даҕаны эпииргэ таһаарыахпыт. Хэпэ, кыттыбыт дьон отто биһиги ааттарын билиэхтээхпит. Онлайн күрэхтэргэ дьон төһө кыттар эбити Уруккута холобур тута билэр буоллахпыт. Дьэ холобур ыһыахха олох тута онноробут, көрө онноробут, инньэ гынан дьэ хок бу кини кыайда диэн олох билэмэнник ытыс таһынабыт, уһутыыбыт, хаһытыыбыт, дьэ уруйдубут, айхалдыбыт. Онтон быйыл буона дьэ барыта хадара олох били кэтэҕинэн хадара ааспыт курдук, ол иһин дьэ биһи билигин кыайыылаахтар ааттарын бу курдук республика барыта бүттүүнэ истэн олордоҕун дьэ ааттыахпытын баҕарабыт. Оннуттан дьэ айар талаан күрэхтэрин тэрийээччи Анна Каженкина бүгүн биһини кытары быһа сибээскэ тахсар. Анна түһэ сарданнан. Анна түһэ сарда. Сайыҥҥы сарданан. Өссө төгүл эйигин үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэ буоллун. Эһигин эмиэ. Онтон дьэ ханнык күрэхтэри ыыттыбытый бу айар талааны бэрэбиэркэлииргэ? Дьэ, быйыл айар талааны талааҥҥа диэн сэттэ күрэх биллэриллибитэ. Ол сэттэ күрэхтэн иис күрэхтэрэ бааллар, ону таһынан үҥкүү бөлөхтөрүн күрэһэ баар. Дьэ итинник хаартысканан оҕолорго эмиэ күрэс биллэриллибитэ. Ол хаартысканан күрэхтэргэ буоллаҕына Киэргэ диэн били ювелирнай дьиэ дьиэни кытта кыттыһан тэрийбиппит. Онно сүрдээх көхтөөхтүк кытыннылар, өссө да кыттыа эбиттэр. Ол гынан баран били заявка ылыыта кэччик соҕус буолан дьон сорох дьон хойут билэн кыайан кыттыбатылар быһылаах хомойоллор эрийэн элбэхтэ ыйыталлар бирииһи барытын бу күрэххэ киэргэ туруорбута сүрдээх үчүгэй бириистэр уонна ону таһынан кыттыбыт оҕолорго бука барыларыгар эмиэ бэлэх курдук харысхал бэлэхтииллэр. Дьэ, аны оттон дьэ үгүс дьон бэйэтин аатын баҕар истиэн баҕаран дьэ кэтэһэн аҕай олорор ханнык түмүктэр таҕыстылар? Оо, түмүгү барытын кэпсээтэхпинэ бүгүн эһи эфиргытын барытын ылыахпын сөп. Онон Отоло хаама муҥутуур кыайыылаахтарын аататылыахха. Аха, бастакы миэстэлэр. Ыһыах аха, ыһыаҕым талба таҥаһа диэн били иистэр саха таҥаһын күрэҕэр Гран-прины Дьааны улууһуттан Майя Афанасьевна Жиркова ылбыта. Бу күрэххэ 68 сайаапка киирбитэ, 259 үлэ көрүлүннэ. Дьүүллүүр сүбэбит дьэ түмүк бөҕө киирдилэр. Биир күн иһигэр өлбөх хас даҕаны били дьоннор хастыы даҕаны үлэни ыыталлар, ону көрөргө эмиэ сүрдээх ыарахан кыайыылааҕы таһаарарга. Ону таһынан бу кыһыҥҥы таҥас диэҥҥэ Надежда Викторовна Сергеева диэн Мэҥэ Хаҥалас Майа, сайыҥҥы ыһыах таҥаһа диэҥҥэ Бороҕон Уус Алдан улууһуттан Алдаана Иннокентьевна Егорова. Бу ыһыах Ыһыах таҥаһа диэҥҥэ Степанова ой Савина Людмила Степановна Хатас бастакы миэстэлэри ааттаталаатым Аха, ити. бастакы миэстэлэр ити. Аха, ыһыаҕым талба таҥаһа диэн күрэххэ. Он таһынан өссө уон номинация баар уонна ити хас биирдии бөлөх иһинэн өссө үстүү миэстэ буоллаҕа дии. Оннук. Ону таһынан бу сылааһынан угуттуур олбох диэн күрэхпитигэр 200-тэн тахса заявка киирбитэ. Тыый. 600-тэн тахса үлэ көрүлүннэ. Бу күрэхпитигэр булаана сүрбэ икки улуус, бу өрөспүүбүлүкэттэн хүрбэ икки улуустан кытыннылар. Ону таһынан куораттар бааллар. Москваҕа тиийэ куорат кытынна. Наһаа үчүгэй. Бу күрэххэ булаана хаамай саастаах кыттааччыбыт 88 саастаах. Ханаан кэбиһин. Бу кырдьаҕас дьону аһаа наар били бэйэлэрэ хатаан Инстаграмҥа таһаарбаппыт игин диэн били аккаастаналлар дииллэр даҕаны, бу күрэххэ сүрдээх үчүгэйдик бэйэтэ Инстаграм Инстаграмнаах, бэйэтэ Ватсабынан иин бартынан көрөн-истэн бэйэтэ бэйэтин таһаарбыт кыттааччылаахпыт. Наһаа үчүгэй. Манна буоллаҕына биэс бөлөҕүнэн кыайыылаахтары таһаардылар. Кыбытык тойуга диэн сукунанан кыбытан аттаран оһуордаан бичиктээн тигиллибит олбохторго Федорова Мария Петровна Таатта улууһа Ытык Күөл бастакы миэстэни ылла. Маанылаах дьиэ олбоҕо түүлээҕинэн, тириинэн, сарыынан тигиллибит олбохторго Ольга Романовна Игнатьева Хаҥалас улууһа Нөмүгү Күндү, күндү ыалдьыт диэн номинацияҕа кылынан, сиэлинэн оҥоһуллубут олбохторго Анастасия Степановна Степанова эмис Амма улууһа бастакы миэстэни ылла. Ону таһынан Хотун олбох диэн ээнньэх таҥаһынан, ол аата сиидэ, солко, били чараас таҥастарынан, габардинынан игин дьүөрэлээн тигээччилэргэ Варвара Петровна Жиркова Уһун Күөл Уус Алдан улууһа бастакы миэстэни ылла. Өбүгэ аас тэллэҕэ диэн били былыргы өбүгэлэр эбээлэрбититтэн, хос эбээлэрбититтэн хаалбыт олбохтору Аха, онно буоллаҕына Розалия Алексеевна Семенова Сунтаар бастакы миэстэни ылан үөрдүлэр-көттүлэр. Олус үчүгэй эбит. Оттон Анна манна буоллаҕына чахчы даҕаны олох араас түһүмэхтэринэн бу кыайыылаахтар олус диэн элбэхтэрэ буолуо диэн. Кинилэр ханна көрөн билиэхтэрин сөбүй? Бу биһи кыайдыбыт диэн эһигэ тутутатына эрийэн билсиһиннэрэргит буолуо ол гынан баран маннык Атын дьон эмиэ биир көрүөхтэрин баҕараллара буолуо бу ким ким кыайбытын. Ханна киирэбитий? Чахчы бүтүө суохпут быһылаах. Ити буолла. Итини буоллаҕына бу хас биирдии күрэх бэйэтэ ыытыллыбыт страницалаах Инстаграмҥа баар уонна бу биһи управлениебыт Инстаграм сирэйигэр, ону таһынан официальный сайтпытыгар культура киинигэр киирэн көрүөххэ сөп. Онно барыта баар. Да, да, да. Ага. Бу сайтка киирэн билсиэхтэрин сөп. Эмиэ тахсара буолар. Аха. Уопсайынан уопсайынан эттэххэ бу күрэхтэрбитигэр сэттэ күрэххэ 500-тэн тахха заявка киирбитэ. Ол быыһыгар били ол үҥкүүбүт бөлөҕө сэттэ бөлөх кытынна үҥкүүгэ. Ыһыахпыт ытык үҥкүүтэ диэҥҥэ. Онон буоллаҕына бу 500 569 диэн заявканан ааҕабыт, киһинэн буолбатах. Оннук. Киһинэн аахтахпытына өссө өлбүүбүтсэ. Бу өрөспүүбүлүкэбититтэн сүрбэ биэстэн тахса улуус кытынна, ону таһынан куораттар кытыннылар. Уонна балтараа тыһыынчаттан тахса үлэ көрүлүннэ. Анна оттон чахчы маннык эти онлайн кытталлара туох эбит биир үчүгэй диэн холобур урут биһиги бээлэрин хайаапкаларынан ылан бээлэрин маннык көрөн олорор буоллахха билигин араас куораттартан бу Россиябыт куораттартан кытта кыттыбыттар диэн эмиэ туох эрэ эмиэ үчүгэйдээх курдук буолар эбит Оннук буолар били хадара хабааны кэҥээн хабара кэҥээн таххар эбитти Аха. Анда то бу хасырда таххаҥын биһиэхэ то сиһилии кэпсээбиккэр иһитиннэрбиккэр махтанабыт. Хорох ото кыайыылаахтары биһи билбэккэ хааллыбыккынан баран ити биһиги интернет ситиминэн киирэммит хайаан даҕаны көрүөхпүт, истиэхпит тустаах дьонуттан номнуотта билэн да олорор буолуохтаахтара. Онон эйиэхэ махтанабыт Анна. Аха, уонна өссө төгүл үрүҥ тунаҕы ыһыаҕынан. Кылгастык, аха, кылгастык этэбин да. Дьара. Бу күндү кыайыылаахтары бука барыларын эҕэрдэлээн тураммын баһаалыста биһиэхэ тахсын сорох кыайыылаахтарбытыгар олох тиийбэккэ олоробут. Бу бириистэрбитин буоллаҕына нөҥүө күнүттэн хүрбэ биир чыһылаттан уже түҥэтэ сылдьабыт куорат чэрчитинэн улуустар үксүлэрэ улуустар буоллаҕа дии ол иһин куорат чэрчитинэн түҥэтэбит тиксэрэбит онон буоллаҕына бука баһаалыста тэрийээччилэрбитигэр тахсын сибээстэһин. Үтүө сайыны баҕарабын бука баргытыгар. Сөп Анна Ехемия махтал ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал өссө төгүл. Ити курдук биһиэхэ дьэ Анна Каженкина бу айар талааннары бэрбэкили күрэхтэри тэрийэн ыытааччы биһиэхэ дьэ түмүктэри билиһиннэрдэ. Онтон дьэ түмүктэри эһиги сиһилии культура 14.ru диэн сайтка өскөтүн бу күрэхтэргэ кыттыбыт буоллахытына киирэн билсиэххитин сөп. Онон дьэ кыайбыт буоллахытына хайаан даҕаны тэрийээччилэргэ тахсыҥ диэн ото биһиэхэ бу Анна эмиэ бэлиэтээн этэр. Ол кудуттан дьэ бириистэри ылыы билин саамай долгутуулаах үөрүүлээх кэмэ буола турар эбит. Оннук. Себатта күнү доҕоттор биһиги бэт сотору кэминэн олус интириэһинэй таһаарылар эмиэ таһа көрдөрүөхпүт эһиэхэ анааммыт. Онон онтон ханна Сунтаар уола кыттар диэтин дии. Быһыджар. Өссө биир уолбут, ол курдук эмиэ танкист уолбут, бу кини эмиэ сарсын Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр Кыттыынылыаҕа Денис Кырелов диэн Сунтаар улууһуттан сылдьар кини Читинскай байыаннай уокурукка сулууспалыыр Тихоокеанскай үрдүкү байыаннай-морской училище төрдүс кууруһун курсаана буолар. Онон дьэ саха эбэр эрбэртэрэ бу эмиэ Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн параадыгар кытталлартан биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн үөрэбит. Билигин кылгас реклама, ол кэнниттэн Көсүөхпүт. Эһиэхэ эрдэһиттэр. Саҥа чааска үөрэ көтө үктэннибит, күндү биһиги доҕотторбут, дьиэ кэргэммит оччочахчы хайын устата, биһиги эмиэ быраастар курдук айын устата эһигини кытарыттан бииргэ буоллубут, онон Сайын устата буолбатах, саас устата Э, хаас кулун тутар түмүгүттэн этэ дии эһигини кытары бииргэ буола сылдьабыт онон дьэ бары то дьиэ кэргэн буоламмыт уһуктан тураммыт номнуо бары тэбис-тэҥҥэ саҥа чааһы көрүстүбүт. Билигин оттон биһиги үгүс истээччилэрбит тыа иһигэр оттон ким ынаҕыттан киирэн, ким хасыа да дьэ күөччэҕин ытыйан, ким алаадьытын сырылатан дьэ бу түө хасыаданан haa үчүгэйдик үөрэ-көтө көрсүбүт буолуохтаахтар. Оннук онтон дьэ бу кэмҥэ чэйдии олорор истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиэхэ минньигэстик аһааҥ диибит, сарсыардааҥҥы аһылыккыт хайаан даҕаны иҥэмтиэлээх буолун киһи сарсыардаттан үчүгэйдик аһаатаҕына биллэн турар күүс уох ылынан бүгүн күҥҥэ санаабытын барытын кыайыахтаах. Оннук. Сеп онотон саҥа чааска эһиэхэ биһиги сонуннарбытын иһитиннэрэбит. Пандемия саҕаланыаҕыттан биир да улахан өрөспүүбүлүкэтээҕи бырайыагы олоххо киллэрии, тутуулары ыытыы тохтооботоҕун туһунан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Дарханныын кэпсэтии биэриигэ иһитиннэрдэ. Россия Президенэ Владимир Путин уустук эпидемиологическай балаһыанньа кэмигэр регионнар баһылыктарыгар бэйэлэрэ быһаарыы ылар кыах биэрбитин сөптөөҕүнэн ааҕарын Ил Дархан бэлиэтиир. Саха сирин олохтоохторун барыларын долгутар Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста бырайыагын олоххо киллэриилэрэ изоляция кэмигэр тохтооботохторун эттэ. Чинчиилэр түмүктэннилэр, билигин бырайыактыыр үлэ ыытыллар. Муостаны 2025 сылга буолбакка, 2024 сылга олоххо киллэрэр туһунан быһаарыы ылынныбыт. Бу сыалы ситиһэргэ бары күүспүтүн уонна сырабытын ууруохтаахпыт диэн Айсен Николаев эттэ. Эһиил муоста бырайыагар федеральнай үбүлээһин ылан тутууну хаҕылыырга үлэ ыытылла турарын өрөспүүбүлүкэ баһылыга иһитиннэрдэ. Саха сиригэр коронавирус инфекцията тарҕаныытыттан олохтоммут пандемия кэнниттэн экономическай кризистэн тахсыы былаана бэлэмнэнэр. Өрөспүүбүлүкэ баһылыга Айсен Николаев бэлиэтииринэн Саха сирин орто уонна алын бизнеһэ Россия атын регионнарын кытта холоотоххо улахан хоромньу ылбата. Саамай улахан охсууну АЛРОСА компания ылла. Аан дойду үрдүнэн алмаас атыыта намтааһына бэлиэтэнэр. Балаһыанньа 2021 сылга биирдэ чөлүгэр түһэрэ сабаҕаланар диэн эттэ. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата экономическай кризистэн тахсыы уонна бүддьүөтү чөлүгэр түһэрии былаанын оҥорон саҕалаабытын, ону тэҥэ федеральнай былаас уорганнарын уонна чааһынай тэрилтэлэри кытта кэпсэтиилэри ыытыы хайыы-үйэ бара турарын иһитиннэрдэ. Саха сиригэр эбии 85 киһи коронавирустаабыта бигэргэннэ бу туһунан вице-премьер Ольга Балабкина суһал штаб брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук Дьокуускайга ыалдьыбыт дьон ахсаана 61 киһиэхэ тэҥнэстэ. Мииринэйгэ 6, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Хаҥаласка биэстии, Алдаҥҥа уонна Бүлүүгэ үстүү, Намҥа уонна Ленскэйгэ биирдии. Бары тустаах медицинскэй көмөнү ылаллар, алтыспыт дьоннорун быһаарыы ыытыллар. Пандемия саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ уопсайа 3702 киһи быарыга сутулунна. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психоневрологическай диспансер бырааһа Елена Мордосова бастыҥ психиатр анал ааты бүтүн Россиятааҕы быраастар конкурстарыгар кыайда. Бу туһунан Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Быйылгы конкурска барыта холбоон 36 номинациянан 526 үлэ киирбит. Конкурс икки түһүмэхтээх бастакытыгар медицинскэй тэрилтэҕэ бэйэтигэр бастыҥ бырааһы үлэһиттэр талаллар. Салгыы федеральнай уонна региональнай былаас уорганнара кыайыылаахтары быһаараллар. Саха сиригэр Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананар сүрүн тэрээһиннэр балаҕан ыйын үһүс күнүгэр ыытыллыахтара бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. От ыйын 26 күнүгэр Бүтүн Россиятааҕы Өлбөт полк аахсыйа ыытыллыа диэн эрэнэбин диэн бэлиэтиир. Быйыл Кыайыы күнүгэр ананар үгүс тэрээһиннэр онлайн быһыылаах аастылар, ол да буоллар дьон олус көхтөөхтүк кыттыбытын Ил Дархан бэлиэтээтэ. Бэс ыйын сүүрбэһис күнүгэр Верхоянскайга салгын температурата 38 градус итии диэн бэлиэтэннэ. Маннык температураны метеостанция историятыгар аан бастаан көрөбүт. Бу иннинэ муҥутуур үрдүк температура 1998 сыллаахха бэс ыйыгар 37,3 градус диэн бэлиэтэммитэ. Диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Исписийэлистэр бэлиэтииллэринэн тымныы полюһугар маннык температура Саха сирин хотугу сиригэр-уотугар кэлбит сылаас салгын маассаларынан ыҥырылыннылар. Нэдиэлэ бүтүүтэ сөрүүтүйэрэ күүтүллэр. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 14, Намҥа 12, Покровскайга 11 кыраадыс. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа бүгүн сарсыарда уонна Майаҕа 10, Бороҕоҥҥо, Кириэс Халдьаайыга 12, Чурапчыга 13, Ытык Күөлгэ, Уус Майаҕа 9 кыраадыс. Соҕуруу Алдаҥҥа 13, Нерюнгригэ 9, Бүлүү Хүннүнэн Бүлүүгэ 17, Үөһээ Бүлүүгэ 12, Ньурбаҕа 14, Сунтаарга 13 кыраадыс. Өлөн тардыытынан Эдьигээҥҥэ 19, Сангаарга 18, Арҕаа Миирнэйгэ, Ленскэйгэ 12, Өлүөхүмэҕэ 11. Халыман дигэр улуустарыгар бүгүн сарсыарда Зырянкаҕа 17 градус сылаас, Орто Халымаҕа Белай Гораҕа 14, Черскэйгэ 11, Уус Ньараҕа 18, Хонууга 15, Чокурдаахха 10 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 19, Баатаҕа Лыытыгар 16, Депутатскайга 17. Хотугулуу-Арҕаа Өлөөҥҥө 20, Сааскылаахха 21, Тиксиигэ 7 градус. Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан салгын температурата 16 градус, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥ. Бүгүн күнүстэн өҥүү түһэрэ күтүллүбэт, халлааммыт 28 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Олус үчүгэй. Күндү истээччилэрбит билигин биһиги ырыата истэммит сэргэхсийэххэйин хас саҥа чаас ахсын эһиэхэ биһиги ырыа бэлэх уунабыт Петр Кулаковскай толоруутугар ырыата истиэххэ. Мин көрдүм эйигин көрөммүн Долуйдум куоласкын истэммин Сүрэҕим чопчута буолаҥҥын Сэгэрим ураты кэрэҕин Истиҥник кэрэтик мичээрдэн Соһуттум дууһабын долгутан Чарастык чарастык көрөҥҥүн Абылатын сүрэхпин уйгурдан Oh, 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 oh. Эн истиҥ элэккэй бэйэҕин Куруутун сүрэхпэр тутабын Олоҕум аргыһа буолаҥҥын Сэгэрим ураты кэрэҕин Истиҥник кэрэтик мичээрдэн Соһуттум дууһабын долгутан Чарастык чарастык көрөҥҥүн Абылатын сүрэхпин уйгурдан Oh, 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 Мин көрдүм эйигин көрөммүн долгуйдум куоласкын истэммин Сүрэҕим чопчута буолаҥҥын сэгэрим ураты кэрэҕин Мин көрдүм эйигин көрөммүн долгуйдум куоласкын истэммин Сүрэҕим чопчута буолаҥҥын сэгэрим ураты кэрэҕин Ити курдук Петр Колоковскай толорутугар Абылаама диэн аттаах ырыаны истэн аастыбыт. Салгыы биһиэхэ билигин дьэ күндү истээччилэрбит төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэриигэ туһуламмыт бүтүн дойду үрдүнэн куоластааһын дойду президенин ыйааҕынан от ыйын маҥнайгы күнүгэр ыытыллыаҕа. Буолаары турар куоластааһын туһунан уонна төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан санаатын Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет ректора Иван Иванович Слепцов үллэстэр. Дьол курдук билигин биһи эмиэ экранмытыгар болҕойуоҕуҥ уонна Иван Иванович этиитин истиэҕин. Убастабыллаах биир дойдулаахтарым, доҕотторум, коллегаларым, үтүө күнүнэн бүгүн бу таххыбыт сыалым-соругум биир бу буола турар Конституция куоластааһыныгар 46 поправканы Президент Путин Владимир Владимирович киллэрбит этиилэрин өйүүргүтүн ыҥырар. Бу Конституция уларыйыыта бириэмэ ирдэбилэ буолар. Манна араас сөптөөх этиилэр киирдилэр. Ол курдук холобура бэлиэтээн этиэм этэ түөрт хайысхаҕа бастатан туран айылҕа баай харыстабыла, иккиһинэн кыылга-сүөлгэ эппиэттээх сыһыан, Үсүһүнэн, волонтерство, төрдүһүнэн, наука сайдыыта. Биһиги үлүгэрдээх улахан дойдуга, баай дойдуга олоробут. Биһи курдук улахан уонна баай дойду аан дойдуга суох. Бу баайбытын харыстааммыт инники көлүөнэҕэ хаалларарбыт, сайыннарарбыт наадалаах дьыала буолар. Бириэмэтэ кэллэ, биһи улахан сүрүн сокуоммутугар Конституция чопчу маннык Поправкалар киирдэхтэринэ, үлэлээн бардахтарына, дойдубут сайдарга туһалаах буолуо этэ. Иккиһинэн, волонтерство. Бу волонтерство хамсааһына биһиги дойдубутугар күүскэ сайдан эрэр. Бу ыарыы дьаҥ манна баайбытыгар ким көмөлөстө? Медиктарбыт уонна волонтердарбыт көмөлөстө. Иккиһинэн, бу волонтердар биһиэхэ университеппытыгар бэйэлэрэ эмиэ түмсэннэр үлэлэрин-хамнастарын көхтөөхтүк саҕалаатылар, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу волонтер ыччаттарга мин улахан махталбын тиэрдэммит. Үсүһүнэн, бу кыылга эппиэттээх сыһыан. Айылҕабыт сатарыйан иһэр. Кыыл көрүҥэ аччаан иһэр, сыллата. Онон бу кыылбытын харыстыахха диэн, кыылбытын хаалларыахха диэн ыҥырабын. Бу Конституция мээнэ киирбэт. Онон кыылбытын, айылҕабытын барыта ситимнээммит сайыннардахпытына дойдубут киэркэйэн иһиэт. Төрдүһүнэн наука. Наука диэн бу инники сайдыбыт. Науката суох хайдах даҕаны инники сайдыы суох. Онон бу Конституцияҕа киирбит этиилэри барытын өйүөххэйин, биир сомоҕобутун көрдөрүөххэйин, Россия государствотыгар бииргэ бу атын норуоттары кытта, атын регионнары кытта биир санаалаахпытын дьыаланан этиэххэйин. Ити курдук төрүт сокуон уларытыылары киллэриигэ туһуламмыт бүтүн аан дойдутааҕы үрдүнэн дьокуостааһын туһунан санаатын биһиэхэ иһитиннэрдэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет ректора Иван Иванович Слепцов. Оннугуттан дьэ биһигиттэн биэрибитин салҕыы табыт ол курдук дьэ бу төрүт сокуоҥҥа киирэ уларыйыылар туһунан биһигиттэн үгүс киһи биһиэхэ интэриэһиргэр ол иһин биһиэхэ биһиги эһиэхэ хас сарсыардахсын бу туһунан туһаайаммыт сиһилии быһаарабыт кэпсиибит онон билигин биһиги дьэ стратегическай көҕүлээһиннэри өйүүр автономнай тэрилтэ диэн баар хэбгиэ. Ол тэрилтэ халайааччытын кытары дьэ кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Кини бу төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан туох санаалааҕый? Онтон дьэ бу туһунан биһин дьэ кини директориттэн Иван Васильевич Степановтан быһа сибээскэ холбономмут билсиэхпит. Иван Васильевич биһин кытары сибээскэ холбонорго сөбүлэспит. Онон дьэ билигин биһи скайп нөҥүө эрийэбит, онно киниэхэ эрийэн тиийиэхпит диэн эрэнэбит. Оннук. Себоттон дьэ бу манна биһиги үгүс эмиэ ыйытыылардаахпыт. Бу ыйытыыларга биһиэхэ дьэ Иван Васильевич Хоруйдуоҕа, онон да бука бары манна интириэһиргээн истиэххэйиҥ. Чахчы даҕаны бу Конституцияҕа киһи боростойдук өйдүүр гына өйдөттөхтөрүнэ киһи ээ маннык эбит диэн чахчы билэр буолар. Онтон дьэ арааската холбоннубут быһылаахти. Оннук дьэ Иван кытары холбоннубут. Ол курдук дьэ өссө тугу стратегическай көҕүлээһиннэри өйүүр автоном тэрилтэ салайааччыта Иван Степанов биһини кытары бииргэ болар гея көрдөххөнө билэриҥ буолуо. Билэбин мин. Үтүө хастардан. Аня дорообо. Аха, дорооболорун, дорооболорун. Дьэ бу от Күндү Саха сирин истээччилэр эмиэ барыларыгар. Оннук. От иман өкүнүгэр дьэ бу төрүт сокуоммутугар уларытыылары киллэрэргэ куластааһын буолуохтаах. Манныттан дьэ ханнык ордук ыстатыйаларынан дьэ билигин сэҥээрэҥҥин бэлиэтиэҥ этэй бу киирэр уларыыларга? А, биһи буоллаан бу сүрүн сокуоммут Конституция диэн буолар буолла дии Российская Федерация. Биэтэ элбэхтэ уруккуттан уже баар дии. 1990 сылтан. Ону билигин бу саҥа киллэрии, эбии ити олохпут сайдыытын туһунан көрдөрөр, сайдан иһэрин. Общество уонна то биэм көрөрбүнэн элбэх тэнтириэһинэй наадалаах эбиилэри киллэриллэр киллэрэллэр. Ону маннык эттэххэ бу киһи олоҕор күүскэ опциянан первостепенный маннык задачалар баалар буолуохтара диэт то киһи олоҕор ол допустим киһи биэтин дьиэ кэргэн ыал буолан олоҕун оҥостуохтаах ол өттүгэр үчүгэй баа маннык киллэри киирэн эрэр онно бу закоҥҥа инник допустим это семейные ценности диэни киллэрэллэрин мин поддержкалыыбын урут инник суох этэ уонна оҕо хайдыытын оҕо биэтин инники суолун буларыгар игин тустаах балаһыанньалар киирэллэрин поддержка. Оннуттан бир биһиги бу олохпутугар гражданское общество диэн эйгэ бар буолан биһи сайда олоробут диэххэ наада. Аҥардас экономика эрэ буолбатах, аҥардас ол предпринимательство эрэ диэн буолбакка, уопсайынан киһи маннык биэтэ туора дьарыктаах буоллаҕына, некоммерческай сектор өттүгэр тэрилтэ тэринэн араас интэриэһинэй туһалаах проекттары оҥорон сөп. Например, билиҥҥи мин олохпор оннук проекторынан дьарыктанабын. Ол да иннинэ урукку кэмнэргэ эмиэ оннук дьарыктанартым. Ону бу закоммут основной сүрүн сокуоммутугар эмиэ ити туһунан суруйаллар. То есть ору некоммерческие организации диэн тэрилтэлэр суолталарын үрдэтэн биэрэр. Быйыл это быһыл бу киирэр саҥа балаһыанньалар. Иван Васильевич кытары оҕо ааспыт олох бииргэ ааспыт эһэ олох бу олох уларыйыытын барытын олох тэҥҥэ барытын көрөн иһэбит. Оттон эн көрдөххүнэ хас сыл аайы бу маннык уларыйыылар буолбаттар. Дьэ бу хаҥа уларыйыылар аһаныаххар бу конституцияҕа куоластааһыҥҥа бу научнай-техническэй эйгэтин өттүтүн да ылан ылан көрөр эбит буоллахха бу эһэнааҕар бу манна туох уларыйыылар киириэх курдуктар иһин үөрэтэ сылдьарыҥ буолуо дии. Тады опциональный өттүгэр элии дьабын научно-технологическай диэҥҥэ. Ото научный диэн туох буолла, наука буолла дии. Конечно, ты специфическай дьарык буолар. Ону мен курьерлара научный хайды барара диэн эмиэ основной закон бара эмиэ үчүгэй уонна технологическай диэн миэхэ чугас чугас буолар. Биһи олохпут опциянан технологиялартан тутулуктаах сөп. Допустим, бу милигин Zoom, эй, туох Skype нөҥүө кэпсэтэ олоробут. Любой кэмҥэ, любой времяҕа биһи уже связька баар буолуохпутун сөп диэн буолла диэн. Наадалааҕын көрдөрдө дьу бу пандемия кэмигэр дии. Оннук аха. Онно то технологияттан туох маннык киһи олоҕо туох буолла дии. Тугунан барар исторический хайдан иһэр буолла. Общество хайда хайдар, цивилизация хайда. Билигин туох диэн понятие бар. Олоххо үчүгдүк хин тенденен эрэллэр диэххэ науч эй новый технологический уклад диэн. Сахалыы эттэххэ биһи бу хаҥа укладка киирэн эрэр уонна үөрэн олохпут туох буолла дии. Мы то привыкли билдик олорорго. Допустим, туох диэххэ 1900 сыллар хаҕаланыытыгар хаҥа коллективизация кэлэн эрдэҕэ дии. Онно колхоз, совхоз кэмиттэн бу Саха сиригэр, уопсайынан тыа сиригэр игин олохпут уруккутунан хаалан хаалбыт. То куораппыт даҕаны эмиэ урукку укладынан олорор. Ону постепенно онон укладка киирэрбитигэр бу цифровизация кэмигэр урут коллективизация, индустриализация, билин буолааны цифровизация диэн понятие буолла дии. Ол иһин биир барта технология сыһыаннаах. Ону конституциянан инник закрепляйдаан маннык научно-технологическай хайдыы барарга барыктаах ити олох сүрүн то суолталаах диэн буолар буоллаа дии направление дии. Ол иһин буоллаана мин бэйэм даҕаны хоть общественный это некоммерческий сектор үлдүбүн даҕаны биир инновационный игин эйгэҕэ чугаспын ити сфераҕа бэйэм даҕаны ону-маны оҥорор этим билигин даҕаны то биир сыһыаннаахпын диэххэ наада. Ол иһин ити научно-технологическай уопсайынан чугас миэхэ. Аха, тэн бу стратегическай көҕүлээһиннэри өйүүр тэрилтэ буоллаҕын дии. Маныхаттан бу саҥа төрүт сокуон төрүт сокуоҥҥа киирэр хаҥа уларыйыылар оттон биллэн турар бу хас биирдии киһи олоҕун укулаата тупсарыгар туһайыллаллар буоллаҕа дии. Оннук диэн бэлиэтээн этэҕин дии. Оннук. Сөп Иван, бүгүн хас биһиги кытары бииргэ буолбуккар биһиги махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук санатабыт, төрүт сокуоҥҥа стратегическай көҕүлээһиннэр өйүүр автономнай тэрилтэ дириэктэрэ Иван Васильевич Степанов биһиэхэ быһа сибээскэ холбоно сырытта. Оттон дьэ, биһиги дойдубутугар бу Конституцияҕа уларытыылары, төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэрии туһунан үгүс мөккүөр таххар тоҕо ону биһиги уларыттыбытый, тоҕо оннук уларыйыахтааҕый диэн этэллэр. Холобур, Америка биир конституциянан олорор диэн этэллэр. Эрэр бұны бу ити наар оттон биһинник Туох эрэ буолла даҕаны оттон биһи Америка диэки хайыһар идэлээхпит хобут дьон эргэ. Ол диэки хайыһан көрөр идэлээхтэр. Маныаха буолана бэлиэтээн диэххэ наада Америка холбоһуктаах штаттарын төрүт сокуона 1787 сыллаахха ылыллыбыт. Уонна кини бу ол сылтан ото бу 200-тэн тахха сылаастаҕа дии. Уонна оттон кини 27 төгүл уларыйбыт. Ол аата быһа холуйан хас 7-8 сыл буола-буола бу төрүт сокуоннарыгар уларытыылар киирэн иһэллэр эбит. Биһи уонна 93 сыл ааххалаан бараммыт бу хаҥа дьэ уларытан эрэбит эрээриттэн билин бэлиэтээн көрдөххө бу статьяларын ааспыкка тон эбе били өрдөөр өйдүү өйдүүбүн ыла аахтым эһэ бу оҕо диэн оҕоҕо улахан болҕомто уурбуттар, дьиэ кэргэҥҥэ улахан болҕомто уурбуттар ол курдук бу эр киһи уонна дьахтар холбонуулара бу кини бу маннык эрэ союз холбоһуу бу ыалы үөскэтэр диэн хобринникити били нуормалары киллэрбиттэр диэххэ бу төрүт сокуонунан. Турала общество знания уругар кудук олорон. Уунарың эрэ тиийбэтэ. Ити холбоһуулар диэтиҥ дуу диэн ыйытыам буллаа. Себотта бу чахчы дааны куостаһыммыт күндү истээччилэрбит аныыс нэдиэлэ хэрэдэҕэ олох бу кэлбит эбитчэ аныыс нэдиэлэ хэрэдэтигэр буолар бу күн оттон өрөбүл күнүнэн бэлиэтэнэр онон бука барытын куоластыы бараарын хас биирдии киһи бу бээтин туоҕа диэн этэллэр дьэ гражданский долг диэн этэллэр бытта дии гражданскай тигиэспит буолар онон биһиги баран туманна кыттыахтаахпыт. Биһиэхэ дьэ WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйаллар да суруйаллар. Аны наһаа маннык диэн суруйбуттара. Гейте баттаххын инник өрүнэргин кэнниттэн биһиэхэ улууспутугар баттахтарын бары инник оҥорор буоллулар. Мода киирдэ диэбиттэр. Хата наһаа үчүгэй диэн мин. Законодатель мода курдук сылдьар буоллаҕа. Режиссербар Мария Новгородоваҕа истинник махтанабын. Хасыар даайа кэлэн дьиссаат оҕотун курдук дьабат олоробун. Бу маннык өрөн биэрэллэр. Өрөн биэрэллэр диэп кылынан дьэ гейбит улу бэйэтэ туһунан стилистэ, онно гынан стилиһэ бу өрөн биэрбитэ олох хайра улууска бэл диэтэр муода болбут. эмиэ токкуйдуохпут диэбитэ. Дьээрэ, оттон да бу бүтэрбит тааны чугаһаатын онтон атын прическаан көрдөрөрүм буолуо дии. Үтүө хасырданнан дыгын оонньуулара быйыл буолар дуо диэн ыйыппыттар. Оттон биһиэхэ бу эрдэ дыгын оонньууларын тэрийээччилэрэ тэһэддьыбыттарынан, оттон бу ыһыах буолбатынан хибээстээн кини көспүтэр эр хайаан даҕаны буолуоҕа диэн бэлиэтииллэр. Ол курдук бу пандемия түмүктэнэн, онтон дьон herге бу ыарыыны бары бииргэ кыайбыппыт кэннитэр дьэ үгүс киһи тоҕуоруһар кэмэ хаһан эмит кэллэҕинэ бу оонньуулар хайаан да болохтору. Бу дыгынан дуран хадахтааны билэ хобыр техорох хиддерге теллер ди бу футбол күрэхтэһиитин барыта биир да көрөөччүтэ суох буолуоҕа диэн. Мэһэнэх бар хайата спортсмеҥҥа Бу инни күрэхтэһи олох туох таҕаны Ыалдьааччыта хуох хайдара буолуо. Туох да драйв иҥ биэрбэт буллаады. Бу эн таас көтөҕөн иһэн ким да яхан хаһытаабат, ким да яха Бэйэҥ бэйэр көтөҕөн баран бара турар. Маҕаһынтан килиэ булан кэлбит курдук кырдьыбат була. Ол иһин бу бу маны өрө күркэтиитин барытын бу дьэ ыалдьааччылар биэрэр буоллахтара. Дьонон бу дыгын ойууларыттан биллэн турар быырыны биһи кыайдыбыт даҕаны буолуоҕа диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Биһи бириэмэлээх эбиппит, истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытары кэпсэтэрбитигэр онон баһаалыста эрийэн кэлиҥ. 32 11 66 32 00 66 нүөмэргэ эһиэхэ улуускутугар билигин хас кыраадыс итиини, хайдах олороҕутуй, туох оруннааххытый, пандемияны бу дьаҥ-дьаһах ыарыытыгар бу дьиэҕитигэр олороҕут дуу, оҕуруоккут төһө үүннэ эрийэн кэлэҥҥит кэпсээҥ. Оннук уонна биһиэхэ эрийэн кэллилэр. Алло, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Дорообо. Ким эрийэн кэллиҥ, хантан эрийдиҥ? Инна Нагнарутова Ленский натураттан. Ленский район натура деревни. Аҕатаан тиэрдэркинан буолаахти. Ага. Ааспыт төрөөбүт күннэн күндү эдьиийбин Марусаны юбилейынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна дьоллоох олоҕу уонна элбэх сиэннэри. Уонна барыта үчүгэйи баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Биһиги кыттыһабыт. Орто Халыма Ойуһардааҕыттан төрүттээх Слепцова Лариса Васильевнаны күндү ийэбитин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн ититистинник эҕэрдэлиибит диэн оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ Арсен, Алиса эҕэрдэлэрин бүгүн сарсыарда тиэрдэллэр. Биһиги ти эриэн кэлэр кэмнэригэр тиэрдьиттэргэ киирэбин. Бүлүү Бүлүүттэн үчүгэй дьиттэр эмиэ кэлэллэр эбит, хаартыскалаахтар эбит эрээри бу маны биһиги көрдөрө кыахпыт суох. Биһиэхэ эриэн кэлэллэр. Алло, үтүө сарсыарданна. Алло, бу Майаттан Куприянова Астра Ефремовна телефоннуубун. Астра Ефремовна, дорообо. Дорообо. Дорооболорун. Иһитини ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Ой, махтал Уонна эйигин бииргэ эмиэ. төрөөбүт бырааппын Хаптаҕай Куприянов Геннадий Ефремовиһы уонна племянницабын Куприянова Наталья Клементьевнаны төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибин итиитик истин ээ баҕарабын доруобуйаны уонна туох барыны барытын долгуйаммын манна биһиэхэ итии бөҕө үс оҕурсууну сиэри сылдьабын салаат оҥороммун редискабын сиэри сылдьабын бу үчүгэйи наһаа үчүгэйдик ыһыахтаатыбыт айылҕаҕа бараммыт аймахтар бээбит эрэ Уолбун кийииппин кытта. Наһаа үчүгэй дии. Астра Ефремовна эрийэн кэлбиккэр махтанабыт. Ити курдук оттон биһиги истээччилэрбит эрийэн кэлэн иһээриҥ. 35 32 00 66 32 11 66 35 диэн мен хантан тибин ити. 35 градус сылаас диэнтэн таһардым балаахти. Баргытары тиһилери баҕарабыт диилэр дэһэттерге тиистиҥ эҕэрдэ диэн этэллэр. Биэс кыталык Кыргыттарбытын саама, саамай улахаммытын Иваннаны төрөөбүт үтүө күҥүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт диэн эҕэрдэни кытары Өймөкөөн орто балаҕаныттан төрөппүттэриҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биһиэхэ эмиэ эрийэллэр дии. Алло, үтүө сарсыарданнан. Алло, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Ким эрийэн кэллин, хантан эрийдиҥ? Аа, бу наһаа үчүгэй ылааҥы күнүнэн туохту күн бөҕөтө. Уус Алдан Дүпсүнүттэ эрийэбит. Аха. Ээ, бу ардах түспэххэ сирбит барыта хатта, аһыҥы туохтаан эрэр. Ол да буоллар ата дьахайтах быйыл сүүһүбүтүн аспыт иитэрбитин дьэ токкуй бөҕөтө. Дьоттон ардах кэлиэ диэн эрэниэххэ. Ээ, уонна була бу биирэ тиэмэтэ. Дьэрэ. Телефоммут мөттөх бу биир күн МТС-пыт бара, биир күн Билайыммыт бара, биир күн туохпут баран хаалар. Мегафоммут баран хаалар. Аты сэрээһэ барта баар эбит. Ээ, онтон бу буллаҕына ити Уот бэҕэһээ холобура уһун күн быһа биэстэн уот суох, оттуйбутугар аны уота суох буоллубут даҕаны биир да телефоннээбэ. Мэлигир. Аны бу туохтар телефоннар биһиэхэ тахханнар бу манна туох кэлэннэр батарея олордоллоругар баҕарабыт уонна СМС-та үүт диэн ырыаны биэрэргитигэр көрдөһөбүт. Ото дьиэтээҕи төлөпүөннээххин да эйиэхэ? Ой, уран Дьиэтээҕи төлөпүөннэрбитин барытын араастаран сүппүт. Манна биир да киһиэхэ уох хоттерителегер ба. СМС ыытыһаарыгыт дии. Эриэн кэбиккэр махтанабыт. Туохха бу телефону суох буолла даҕаны бары дьэллэхэ харбыаланы түһэбит. Урут хайтах олорбуппут эбитэ буолла. Оннук тоҕо буллаады. Эриэн кэбиккэр биһиги стачитэ махтанабыт. Дьиэтээҕи төлөпүөн баара били маннык төгүрүк тохтарынан эрийэҕин. Эрийэ эрийэҕин дии. Алло, инди. Биһиги билигин өстө биир төлөпүөнү ылыахха. Алло, үтүө астарданнан олох кылгас кыра бириэмэлээхпит. Үтүө астарданнан ким эрийэн кэллиҥ, хантан эрийдиҥ? Дараба. Истэбит. Таатта улууһуттан. Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич Сиэрэй Маассаттан Аха, дорообо. Амма улууһун улууһуттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор улуус бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын уонна Россия бочуоттаах бэтэрээнэ Афанасьев Анатолий Дмитриевиһи «За заслуги перед Якутском» бэлиэ хаһаайына буолбутунан итиччэ истиҥник эҕэрдэлиибин. Айар талаанын өссө да сайда турарыгар дьиэ кэргэҥэр нус-хас олоҕу баҕарабын. Баһыларын. Махтал сиэри маассаҕа биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ити курдук дьэ республикабыт араас муннуктарыттан биһиэхэ эрийэн кэлэннэр сэргэхситтилэр. Ити курдуктан хайы үйэ оҕурсууларын да иһиэн эрэллэр, редискэ да иһиэн эрэллэр. Уонна сүрдээх өҥүрүк куйаас күннэр билигин дьэ тураллар. Оттон ардахпыт да кэлиэҕэ күндүстээччилэрбит. Оттон ол кэлэн ардаан өлгөм үүнүүнү ылыахпыт буоллаҕа. Олох Тускул нэһилиэгин курдукун диэн. Тускул оттон биһиэннэрэ буоллахпыт дии. Ол иһин эрэндэриэххэ оттон киһи үчүгэйгэ эрэниэхтээх, онуттан хорох билэр ардах түһүөн баҕарбат дии. Эрээр ардаҕы күтэр дьон билигин эмиэ аҕайах уохтар, онон биһиги кинилэргэ эмиэ кыттыһаммытыттан хадараманнык үтүө санаанаттан бу биһиги үчүгэй өлгөм үүнүүлээх оту ылаарыбытыттан ардахха баҕара буллахпыт. Онон хадарабаннык баһаалыста ардах түстүн диэн үрдүк айылаттан көрдөстөхпүтүнэ, билигин оттон үрдүк айыларбыт саамай сиргэ чугаһаан турар кэмнэрэ. Онон то көрдөстөххө, мэһэнэхпэ бука диэн баҕа санаан толорор буолуохтаахтар. Сөп, ото билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт бэт кылгас тохтобулга. Ол кэннэ олус интэриэһинэй таһаарылар баар буолуохтара. Көрсүөххэ диэри. Өсө төгүл үтүө сарданнан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын 23 күнэ оптуорунньук сарсыардатын тэҥҥэ бииргэ үөрэ көтө көрсөбүт. Номнуо самаан сайын биһи олохпутугар кэллэ киһи хадar маннык эмискэ хынньахтанан кэбиһэрин даҕаны хадара куттанар курдук сэ били хайыҥҥы кэмҥэ хадар киһи били хараппааннаах хэлээппэлээх хаамарга билигин били дьаҥ-дьаһах кэмигэр оо дьахана хыстаран кэбиһиэм дьаҥ кэбиһиэм диэн киһи өтөлүүрүн да куттанар курдук киһи маннык чараастык таҥныан били хааспыт буолбута дуу буолбатаҕа дуу диэн курдук халыҥ хонноох эрдэхпитинэ дьиэбитигэр хаайыллан хааллахпыт дии иннэ гынан хадара били хынньахтанарга олуонна курдук хадаратын киһи хастарда аҥардас футболканан да таххан барарыгар олох били хада бутуйан турбут таҥаспынан баран эрэр курдук ханаалаах киһи оттон долгуйа долгуйа таһаччы тахсан оттон үлэлии ким үлэлиир өтүрүтүгэр иһин биир барар буоллаҕа. Дьон эрээриттэн иһин биир көҥүл куйаастар тураллар. Бүгүн Дьокуускай куоракка сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт. 28 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн биһигиттэн миэстээччибитигэр санатабыт. Сөп, оттон салгыы билигин биһиги баран иһэбит уонна оттон билигин эмиэ олус интэриэһинэй таһаары. Бүтү бүгүн аан дойдутааҕы Олимпийскай күн диэн биһиги бу күн историяҕа эһиэхэ билиһиннэрбиппит. Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын бэлэмниир өрөспүүбүлүкэтээҕи киин директора Леонид Спиридонов билигин биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Дьэ, онуттан биһиги дьэ, бу күҥҥэ анаан олус элбэх ыйытыылары бэлэмнээбиппит. Ону таһаарыахпыт. Аха, билин Леонид Николаевич биһиэхэ билин холбонуоҕа. Төлөпүөҥҥүн сытыар тутаар Леонид Николаевич. Аха, дьэ вот, лотуох тааттаах үчүгэй буолла. Уонна билигин биһиги дьэ бу Олимпийскай күнүн хэбээстээн Леонид Спиридоновтын билигин дьэ быһа сибээскэ кэпсэтэбит. Леонид үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр. Тэлэ иин аан бастаан туран дьэ аан тута Олимпийскай күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онуттан дьэ Бу пандемиябыт кэмигэр спортсменнарга дьэмэһэнэхпэ хадара арыы даҕаны охсуулаах оҕус буолла быһалаах тоойо тохоттон кинилэр күн ахсын бу спортивнай хаалаттан тахсыбат дьон буоллахтара дии. Маныхаттан дьэ биир да спортивнай саала тохтообото, үлэлээбэтэ, күрэхтэр даҕаны ыытыллыбатылар. Маныхаттан ол да буолар бэлэмнэнии үлэтэ бу олимпиецтэргэ дьэ тохтооботох буолуохтаах. Бу үс ый устата хайдах үлэлээн-хамсаан кэллигитий уонна туох саҥа сүүрээннэр эһиэхэ киирдилэр? Бастатан туран, туох баар истээччилэри барыларын, спортсменнары аан дойдутааҕы Олимпийскай күнүнэн итиитии истинигэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна саха дьон, Саха сирин дьонун, саха дьонун барытын бу ыһыахтар күннэринэн эмиэ итиитии истинигэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги оттон бу Саха сирин сүүмэрдэммит хаандатын киинэ буоларбыт быһыытынан то спортсменнарбытын барытын көрөммүт онлайн режимҥэ көһөрбүппүт, самоизоляцияҕа бастаан сыппыппыт. Бу дьаҥ ыарыыттан түргэнник ааһыа дии санаабыппыт, ол гынан баран уһаата, үстэн тахса ый буолла. Онон спортсменнарбыт оттон бастаан дьиэлэригэр таннар эрчиллибиттэрэ онлайн режиминэн элбэх тренировкалары ыыппыттара. Ол гынан баран кэнники сылыйбытын кэнниттэн таһырдьа тахсаннар уонна оттон бу таһырдьа дьарыктанары көҥүллээбиттэрин кэнниттэн таһырдьа тахсаннар Бары күүскэ оттон физподготовка өттүтүгэр эрчиллэллэр. Онлайн нөҥүө оттон тренердар эмиэ контроллууллар. Биһиги үлэһиттэрбит туохтара эмиэ кинилэр дьарыктарын, объемнарын научнай сотрудниктар бу суоттаан биэрбиттэрэ. Онон биһиги спортсменнарбыт дьарыктарын быспаккалар оттон үлэлээтилэр диэхэ. Ол гынан, конечно, залга эрчиллэрдээҕэр оттон бу маннык биирдии иккилии буолан эрчиллэр оттон кырдьык арый атын буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Ото Леонид Николаевич биһиэхэ манна күн ахсын наһаа элбэх ыйытыылар киирэллэр. Бу Дыгын оонньуутун туһунан буоллун, ону тэҥэ ити сыл ахсын ыытыллар Дмитрий Коркин норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһии буолуо дуу, суох дуу диэн дьэ элбэхтэ ыйыталлар. Манна тохоруйу күүтэбит. То биһиги бу элбэх күрэхтэһии буолуохтаах этэ бу саас ыйтан, кулун тутар ыйтан Олимпиадаҕа оттон лицензия былдьаһыылаах күрэхтэһиилэр диэн бу Дыгын оонньуубут диэн мас тардыһыыга аан дойду чемпионата диэн оннуттан бу күһүн буолуохтаах Роман Дмитриев турнира диэн онно күһүн буолуохтаах биһиги Дмитрий Петрович Коркиммыт күрэхтэһиитэ эмиэ былааҥҥа турар. Элбэх күрэхтэһии бу ыырынан тохтоото, оннуттан билигин кэтэһэбит. Улахан аан дойдутааҕы федерациялар хайдах быһааралларынан биһиги билигин кэтэһэ олоробут. Бэйэбит даҕаны элбэҕи элбэх күрэхтэһии хайдах буолуо, хаһан буоларын билбэккэ олоробут. Онтон биири батиэхпин баарым, онтон биһиги Коркиммыт бу сылга оттон баҕар даата да көстөр буоларын баҕарабыт. Оннуттан кэтэһэбит. Оттон бу барыта ыарыыттан тулуктаах уонна Российскай уонна аан дойдутааҕы федерациялар туох быһаарыыны ылалларынан уонна былааннарын хайдах туруоралларыттан. Ото хобырте олох биһи аан дойду барытыга тэһэр бу олимпийскай оонньуулар эмиэ эһиилги сылга көспүтэ. Онтон эн санааҕар бу быһаары биһиги спортсменнарбытыгар дьахада дьайыаҕай? Оттон ти Олимпиада 25 сыллааҕы көспүт оттон кимиэхэ эрэ үчүгэй буолуон сөп, кимиэхэ эрэ оттон охсуулаах буолуон сөп. Оттон холобура ылан көрдөххүнэ, Айал Лазарев быйыл саҥа эрчиллэн киирэн барбыта Олимпиадаҕа кыттыам этэ диэн. Холобура киниэхэ мин санаабар эһиил көспүтэ үчүгэй буолуо, тоҕо эбэтэр кини объемун ыларыгар. Онтон бу билигин эрчиллэ сылдьар, онно үчүгэй турукка сылдьар спортсменнарга эһиилгэ көспүтэ эмиэ туох оҕус буолуон, охсуулаах оҕус буолуон сөп диэн этиэхпин баҕарабын. То билиҥҥи туругунан биһиэхэттэн Никифорова Нергияновы дзюдоҕа баар, Егоров Василий боксербут баар, кини биир хаамай улахан утарылаһааччытыттан лицензионнай Англияҕа баран хотторбута. Онон Егоров Василийга билигин шанс улахан. Уонна Андрей биһи легионердарбыт Андрей Владислав баар, Владимир Егоров, Николай Охлопков, Ньургун Скрябин бааллар тустууга. Уонна ох сааҕа Артахинова Степанидабыт, Устинова Кристинабыт. Ону таһынан то паралимпиецтарбыт бааллар. Бары билэргит это Владимир Балынец, Дмитрий Валена, волейбол сидя Дедорова Анастасиябыт бар. Уонна оттон легкая атлетика бары бэккэ билэҕит Трофимова Сардаана билигин олимпийскай туохха нейтральный статуска оттон докуменнарын биэрбитэ. Уонна оттон олимпийскай квалификацияны толоруон наада диэн этиэхпин баар. Ону баҕар эһиил көспүтэ эмиэ киниэхэ эмиэ үчүгэй буолуон сөп, бириэмэ баар. Онон Сардаанаҕа эмиэ оттон бу путевка ылан Олимпиадаҕа барарын баҕарыаххарын. Леонид Николаевич, бу эһиэхэ бу биһигиттэн бөҕөстөрбүт дьигин бу Хотугу Кавказка баран дьэ дьарыктанар үгэстээх буолааччылар дии. Билигин оттон бу пандемияны сибээстээн итинник айаннара баар дуу, эбэтэр барыта тохтоон турар? Сбор диэн дьэ бараннар сүүмэргэ дьэ кыттааччылар. Билиҥҥи туругунан то бу пандемия саҕаламмытыгар туох бар кэлии барыы барыта тохтоон турар. Ол гынан баран то бу саҥа Российскай Федерация федерациялара барыта саҥа туохтарын сбордарын саҕалаан эрэллэр. Ол курдук оттон билигин Владимир Балнец он бэйэтин тренерин кытта уже сборга барда Алексин диэн куоракка. Онон бу дзюдоҕа сотору ыҥыралараллар Никифорова Нергияновны, онно Егоров Василий боксаҕа эмиэ сотору ыҥырыахтаахтар сбордарга. Онон кыралаан онтон саҕаланан эрэллэр сбордар. Онон биһиэхэттэн бу көҥүл биэрдэхтэринэ спортсменнарбытын эмиэ ыытыахпытын наада диэн этиэхпин. Онтон сурах хоту быһыытынан эттэххэ күһүҥҥүттэн хас да Россия чемпионаттара буолуох курдуктар. Ол иһин буллаҕына биһиги спортсменнарбыт бэлэм сылдьаллар. Эрэл кыыма баар эбитти. Эрэл кыыма баар. Онтон биһиги бу ыарыыттан ааһа охсон Түргэнник күрэхтэһиилэрбит саҕаланыа этилэр диэн кэтэһэбит. Леонид Николаевичка Хаҥаластан уруй айхал диэбиттэр, спорду таптааччылар эйиэхэ эмиэ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Наһаа үчүгэй сонун эбит, хата күһүн Дыгын оонньуулара буолаллара буолуо дуу диэн эмиэ наар бу Дыгын оонньуулара. Дыгын оонньуутун дьэ туоһулаһан бүппэттэр. Биһиэхэ ити WhatsApp-ка уһуйаллар Леонид Николаевич. Оттон дьэ били аллараа бэстээххэ эһиги спортивнай лааҕырдаах этигит Манньыаттаах диэн. Баар. Ол лааҕырга быйыл дьахардах үлэлиири, үлэлиир былааннааҕый? Биһиги оттон билиҥҥи туругунан лааҕырбытын барытын араастаан сууйан, хайаан уонна Роспотребнадзор требованиетынан бэлэмнээтибит. Бу нэдиэлэҕэ Роспотребнадзор тахсан контрольнай көрөн баран биһиэхэ көҥүл биэрдэҕинэ оттон бу нэдиэлэттэн биһиги спортсменнарбытын манньыаттаах лааҕырбытыгар таһаарыахтаахпыт диэн оттон кэтэһэн кэтэһэ сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Сайыҥҥы сайыҥҥы дьарыгыттан быһыы уохтаахпыт спортсменнар сайын үлэлээбиттэрэ эһиил саас күүскэ биллэр, ол иһин була сайыҥҥы үлэбитин хайаан да оҥоруохтаахпыт диэммит атын бу туруорсан уонна оттон руководство өйөөн оҥоруох курдукпут диэн этиэхпин баҕарабын. Бу манна биһиэхэ WhatsApp нөҥүө эмиэ ыйыталлар. Бу Олимпийскай эрэллэр училищетыгар оҕону хайдах биэриэххэ сөбүй диэн ыйыппыттар. Олимпийскай эрэллэр училищетыгар оҕону оттон бу эмиэ туохтаахтар үөрэххэ киирэр курдук, орто үөрэххэ киирэр курдук экзамен туттараллар. Онно спортивнай туохтарын ситиһиилэрин күүскэ көрөллөр диэн этиэхпин баҕарабын. Олимпийскай эрэллэр училищетын күүстээх спортсменнары, талааннаах спортсменнары ылаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Тохсус кылаас кэннэ да? Тохсус кылаас кэнниттэн ылаллар. Уонна 11 кэнниттэн эмиэ туттарсыахха сөп тугунан. Онтон конкурсунан киирэн докуменнарын бараннар биэриэхтэрин наада уонна билсиэхтэрин наада туохтарын туттарсыы хаамыытын. Алаата билин тутар хамыһыйа хаҕаланнаҕа дии. Тутар хамыыһыйаттан саҕаламмыт буолуохтаах, онно бараннар Бээлэрэ билсиэхтэ спорт өттүгэр ситиһиилээх оҕолорутта кытталлара буолуо. Уонна түмүккэ спорду таптааччыларга бэйэҥ баҕа санааҕын тиэрдэриҥ буоллар. Онтон Саха сирин олохтоохторугар, спорду сөбүлээччилэргэ барыларыгар оттон бу ыһыах кэмнэрэ буола туралларынан итиитистиҥ эҕэрдэлиибин, бары күүскэ алгыстанан хаалын, сиэри-туому тутуһун, уонна Саха сирин Саха сиригэр оттон бу биһиги ыарыыбыт, дьалбыт ааһыа диэммит эрэниэххэрин, оннуттан спортсменнарбытыгар күүскэ эрэниэххэрин, ыалдьыаххарын уонна бары чэгиэн-чэбдик буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Леонид Николаевич Көбүнэн сыды биһиги кытары бииргэ буолбуккар истирэхпититтэн махтанабыт. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан ситиһиилээх күнү эйиэхэ истирэхпититтэн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Сөп. Дьэ ити курдук ото биһиэхэ Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын бэлэмниир республикатааҕы киин директора Леонид Спиридонов биһиэхэ быһа сибээскэ таҕыста. Ити курдук оттон спорт эйгэтин барытын оттон ыйыттыбыт быһылаах. Оннук аха дьонон хайа баҕар ты спортсмен чахчы даҕаны бээлэрэ эмиэ эрэнэ күүтэллэрин курдук оттон бу ыарыыны биһиги кыайдахпытына биллэн турар бу күрэхтэһиилэрбит биһиэхэ сотору кэминэн буолуохтара. Оттон Дыгын оонньууну үгүс киһи дьэ билигин олох күүтэр буолуохтаах. Оттон хаһан баҕарар оттон бу ыһыах кэмигэр дьэ Дыгын оонньуутун дьэ хассарыттан киһэҥэ да ол күнү быһа ол хас ыһыах икки күн буолааччы дьэ ол күнү тухары муннуктан таҕыста дьэ олох ону эрэ кэтиир буолааччыбыт телевидениенэн да буоллун эбэтэр олох үс хатыҥҥа үктээн тиийэммит олох онно күнүстэри түүннэри барыта ону манаһыы кэтэһии ол күрэхтэһиигэ ыалдьыы буолааччы онтон быйыл онтукабыт суох ол иһин дьэ туохпут эрэ тиийбэккэ сылдьар курдук эрэ дьэ бу саха телевидениетыгар бу урукку кэмнэргэ буолан ааспыт дыгын оонньууларын дьэ күрэхтэһиилэрин биһиэхэ бу көмүс пуондаттан таһааран көрдөрөллөр эмиэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Холобур, бу ааспыт нэдиэлэҕэ олох уруккулары көрдөбүттэр дьэ бастакы оонньуулары. Онон көрөргө хадара интэриэһинэй баҕайы этит. Ондук курдук. Хадара бүгүн учууталбын кытта олорор курдук. Анана. Туохата эн киһиттэн бүгүн толлан хаалдын. Отон халгы баран иһэбит. Бүгүн удачнайга сүүрбэһэтте градус. Абыты олох хасыадыттан күндө күн хасыадыттан хүрбэһэтте градус диэбиттэр бу һэ. Күндү эбэһээбитин Василий Осипович Парфеновы бүгүн 82 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит диэн эҕэрдэни кытары нөмүгүттэн Парфеновтар Мария Егоровна эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Уонна манна илдьиттэргэ киирэрэй буоллахха бу дорооболоруҥ ийэбитин Марфа Афанасьевнаны 61 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлиибит. Баҕа санаам барыта туоларыгар оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ. Билигин рекламаҕа тохтобул, окентэн көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ болу. Аҕыс чаас төрдөн биэс мүнүүтэ бары чаһыыбытын тэҥнээн кэбиһэбит уонна биһи төлөбүт түмүктэнэр олох ыган тиийэн кэллэ. Оны биһиэхэ WhatsApp көрүөллэр ди. Илдьиттэр бааллар Олимпиада чыпчаалында байар кыайыыга сирдиир Чурапчы интернат оскуолабыт бары үлэһиттэрин 1970 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит Павел Пинигин выпуһун аатыттан биһиги истинник эҕэрдэлиибит. Бары чөл доруобай буолуҥ диэн баҕа санааларын тириэрдэллэр. Онон истээччилэрбитигэр, көрөөччүбүтүгэр биһи санатыа этибит бу коронавирус дьаҥын тарҕатыытын дуоратар сыалтан куоластааһын 7 күн устата ыытыллыаҕа. Ол курдук биһити от манныгы күнэ диэн биллэрэбит. Оттон бу бүтүн дойду үрдүнэн бу биир күн бэриллибитэ, бу манныттан өрөбүл күнүнэн биллэриллибитэ эрээри оттон эһиги бу бэйэҕитин харыстыыр сыалтан олох эрдэтинэ бараҥҥыт эмиэ куоластыаххытын сөп. Ол курдук хайыы-үйэ өйүүҥҥүттэн хаҕалаан бу быыбардыыр учаастактаргытыгар бэйэҕит олохтоох быыбардыыр учаастактарга тиийэн дьэ бу Конституцияҕа төрүт сокуоҥҥа киирэ уларытыылар иһин куоласкытын биэриэххитин сөп. Аха. Гея бүгүн настроение бөҕөтө дуу Миша кэлэн бээһээ нэһиилэ хаҥарар этэ араадьыйаҕа диэбиттэр. Отто бээһээ кутурҕан күн этэ, ол иһин олох билэ хаамай олох туохпунан олорбутум. Хаамай билэ олох күлбэт үөрбэт настроение Күлбэт үөрбэт настроениебынан олорбутум аха. Дьахардаах тимир тамыр көрөнөр бу бу тахача. Ата күндү истээшеби билигин биһиге хас эпиирбитигэр буоларын курдук бу ахыс чаас төрдөн 5 мүнөттэн дьэ ыллыыр туойар биһиги доҕотторбутун атастарбытын киэҥ эйгэҕэ таһаарааччыбыт оттон бүгүн биһиги били ырааҕынан эргийэ барбатыбыт дии. Өссө маннык хаамай наадалааҕа диэн билиҥҥи хайыҥҥы кэмҥэ таһырдьа дьиэ тэлгэһэҕэ була бар баанньык баар, душ баар буолуон сөп уонна билигин үгүс дьон аһаа наһаа үчүгэйдик буоллаан били таһырдьа чэйдииргэ беседка тутталлар дии. Оннук оттон билигин бу биһиги оттон дьиэҕэ олорун диэн бу үс ый устата эһиэхэ олох тылбыт тостуор эттибит онон бу дьиэҕэ олорор кэми олох мүччү туттарбакка биһиги коллегабыт Амур сүрдээх үчүгэй дьэ дьиэтигэр олорон тэлгэһэ иһигэр ис-тас үлэни олох илдьэн эрэ уол олох барытын кыайа хото сылдьар эбит. Маладьы уус уол эбит а? Анда хайдаахтан тука киһигэ олох күлэн-үөрэн олох күннэн мичээрдээн билин дьэ тахсан кэллэ. Амур үтүө хассарданна. Үтүө хассарда. Дорообо хахера, дорообо күндү коллегаларым, Сергей уонна Михаил. Хайа, туох онон? Ото биһи үлэлии олоробут. Эһиги хассын ханньанаҕыт. Тоҕо? Ото хассан кыайыы парада буолар хассан ол иһин буола хассан ким да туох төлөлөөбөт онон эһиги хассан эмиэ кэлбэккит. Ха. Хатан аха үөрүүлээх хонунна. Үөрүүлээх хонунунан эпиири эйигин кытары кэпсэтэн хаҕалаатым. Онно кыттан дьэ Рома төнөн бу дьиэҕэ олоруу кэмигэр изоляция кэмигэр дьэ сүрдээх үчүгдүк бэйэҥ туттан хаптаҥҥын дьэ дьиэҥ ис-тас үлэтигэр үлэлиэх эһэрдэр эбиккин дьэ онон дьэ биһиги эмиэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук дьэ беседка оҥордуҥ. А, тум бу хайын уопсайынан кыратык оттон бу бокуйдаммычча итиэнэ убайым күүс көмө буолар. Ол иһин тиэргэммэр үлэ бөҕө буоллубут. Ону аны барытын саҥартыбыт. Итиэн оттон бу беседка тутан оҥорон таһаардыбыт, ону көрдөрөбүн. Дьэрэ. Дьэрэ, бу турар. Ты көрөлге. Аттаа үчүгэй беседкаларда. Бу буоллаҕына түөрт түстээх диэн. Маны буоллаҕына биһиги бу туусыанан дьиэбэр материаллаах этим. Гараж иин көтөрүн аалбытым. Көһөрөн онно буоллаҕына материаллар бааллар этэ. Онтон биир үтүө күн убайбынаан беседка оҥоробут да диэммин тылланаммын бу беседка оҥорон таһаардыбыт. Маннык акылаат түһэрбиппит. Тысяча и одна ночь курдук дьоло беседка. Бали курдук это. Это Бали диэн маһа Ага. Иһин көрдөрө буоллахха бу түүллэр бааллар этэн олон илбиппит. Уонна бу муостата халаас буолун, оҕолорго халаас буолун диэн ковролин тэлгээппит. Ата үчүгэй. От күөх бу миэ баар этэ. Эп. Уонна бу бэйэбит остуол оҥорбуппут. Уонна баллаччылан лаахтаан биспиппит сөп. Ону тэҥэ бу ыскамыйыкка барыта бэйэбит оҥордубут маста. Бу курдук. Ити олорор олбохторун Все своими руками. А, маны барытын бу бэйэбит тиктибит диэбит курдук. Поролонуна. Дьэ. Манна ыытаҕын онно бу үүттээх чэйим кэтэһэн турар. Хата наһаа үчүгдүк чэйдиилэр эбиккин хастарда. Минньигэстик аһаа. Маннык олоробун. Хастарда хибэккилэргэ уу кутабын, оҕурсугу кутабын, уоннаттан бу программамын оҥоробун. Аха. Амор хас күн туттуҥ ити беседкаҕын уонна ити Инстаграм сыһыарытыгар таһаараргар олох биир да хаччы бараабатым ити беседканы туттарбар диэн суруйбут этиҥ дии. Бу маны оллаана от силы үс неделя туттубут. Уонна только краската энди курдук хеп киргетите. Үлэҥ быһыгар буоллаҕа дии. Үлэм быһыгар киэһэлик кэлэн игин бу маны оҥоробут. Уонна бу хибэкки олоппуппут, бу хибэкки иһитин эмиэ бэйэбит саайдыбыт. Бу курдук. Ото те биир да хаччы бараабатын барыта дьиэбэр сытар материалтан дьиэбэр хылы беседка материала баар эбит диэби курдук. Аа, оннук эбит. Киһи баҕар киһи баҕардаҕына холобура тугу барытын оҥорор эбит диэби курдук. Дьэ чахчы даҕаны оннук оттон баҕара наада. Баҕарыахха наада. Баҕара наада. Оннук аһаа дьэ үгүс киһи манныттан сэҥээрбиттэрин биллэрэллэр бу биһиэхэ ватсаппытыгар эмиэ суруйаллар олох чахчы даҕаны олох маладьыас уол эбит дии диэбиттэр илиитэ олох наадалаах ириттэн үүнэр эбит диэбиттэр Бу буоллаҕына баннерная сетка диэн били кумар киирбэтин диэн туох диэни тиһэргээбиттэрэ бу баннер били бэчээттиир сеткалара короче. Ото халгын төһө оонньуур итинэн? Наһаа үчүгэй Хата дьэ. Аха. Аны туттубут киһи алгыы тугу эрэ эбии туттубут киһи диэн онтон ханаалар эмиэ киирэр буолуохтаахтар. Амур былааҥҥа туох баарый? Душ бар, баанньык бар. Аха. Эмиэ бэйэҥ туттаҕын. Оттон убайбын кытта икки. Убайбын кытта хатастах хатастаспыт хатастахтахпытына хатастаххытына аха барыта табыллааччы. Аха. Ото урут бэйэҥ уһанар этиҥ да холобур эмискэ киһи уһанарыгар эмиэ ыарахаттардаах буолар бу. Ылла да маннык маһа маска хаайан барбат буоллаан ди. Ди. Мин ити убайым өбүгэлэрбэр Ньукуус диэн уус баарата убайым Коля диэн эмиэ Ньукуус ол иһин арый ууска сыһыаннаах оҕус убайым туттар хаптара. Ол иһин оттон кинини батыһан кини үөрэтэн диэбит курдук оҕордохпутуттан иккиэн иһиэтиһэн дьоммут бу тутабыт хамныыбыт диэбит курдук. Хатан аһааччы сүбэһитин аттыгар баар буолан оата табыллан сылдьар дии. Үтүө сарсыарданан Амур наһаа маладьыас, дьоһун киһи дьоһун ыытааччы диэн манна илдьит кэлбит эбит. Сеп оттон Ой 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 ой. Наһаа үчүгэй беседка оҥорбут диэн хуруйаллар, дьыбана төйө дьиппата кэллээн беседкаан барыһаҥ элбиттэр аҕай оттон эһиги күндү истээччилэрбит улахан интэриэһиргээбит буоллахытына бу Амур Инстаграмҥа баар сирэйигэр киирэҥҥэ көрөөрүҥ. Олох киһи тыла тостуох дьон хаатар. Амор диэн хуруйдахытына көстөн тахсыаҕа дьоннон тута булуохпут. Аны аморбут ыытааччы даҕаны, аны өссө ырыаһыт. Тутааччы даҕаны, аны туран ырыаһыт. Билигин бүгүн оттон эти хабыс саҥа беседкаҕа олороҥун оттон ыллыыр ырыа ыллыыргын биһиги бэлэхтииргин күүтэбит. Хасырдай тураммын мин бу күөх оттоох тэлгэһэбэр хаама сылдьаммын Дойдулаахтарым ырыаларын ыллааччыбын, байанай бөлөх репертуарыттан билигин дойдум сарсыарда диэн ырыаны толорорбун көҥүллээҥ, билэр буоллаххына бары тэҥҥэ ыллаһыҥ. Бу маннык сибиэһэй салгыҥҥа мин өрдөр, мин дьиэбэр кэлэн утуйабын. Сарсыарда мин уһуктум, чыычаах ырыатыттан кэрэтиэн, барыта кэрэтиэн. Доробо мин дойдум сарсыардата, мин тойом эн кэрэ көстүүгүн, Доробо тахсар күн саһарҕата, мин олуһун ахтыбыт эбиппин. Dedi курдук. Дьэ, сүрдээх үчүгэй толору буолла. Чахчы даҕаныттан билигин үгүс киһи сарсыарда утуйан тураат, бу тэлгэһэтин таһыгар сылдьарыттан дорообо дойдум сарсыардата диэн оттон эмиэ тэҥҥэ бииргэ ылласпыт буолуохтара диэн биһиги эрэнэбит. Рома, сүрдээх үчүгэйтэн дьэ бисиэккэ туттубуккут, оттон пандемия бүтэр бэйэбит харахпытынан да киирэн тиийэн көрүө буолла, атахпытынан үктээн. Оннук оттон бары да үчүгэй буоллаан хайатар даҕантан кэлиэгэлэрбин, итиэннэ хамаандабын Бу беседка хайатырдаан ыҥырабын. Тукабыт аны күһүн аны күһүн буолара ду баһай бүтүүтэ буолара ду. Дыгын оонньууларын курдук күүтэр. Дыгын оонньууларын курдук үстүк күтэр буолуохтаахпыт оттон чахчы даҕаныттан бу маннык уустук кэмҥэ оттон чахчы бэйэ-бэйэбитигэр бары харыстабылаах сыһыаннаһаммыт дьиэбитигэр олоруохайыҥ диэн биһиги истээччилэрбитин ыҥырабыт. Онтон бу Амур беседкатын дьэ манна хоруйда буолла беседкаҕын хайдах туппуккунуй диэннэр оттон өстө көрдөр эрэ диэбиттэр оттон дьэ Көрүөн баҕалаахтар дьэ Инстаграм ситимигэр киирээриҥ уонна бу Өссө Амур көрдөрөн аккаунун ылара көрөөрүҥ. Ыҥырбыттар үһү. Мааппа, мааппа киир Амур беседка туттубут көрүөххэ диэбиттэр. Ону мааппа таһаджаттан хүүрэн киирбит. Ону ти көрдөрөрө кырата көрсө биирдэ. Маап мааппаҕына. Түөт төстөөх. Ах маҕан аанньалы дьиэлэрин курдук. Оннук. Нүшү баһыйа килэрдээх. Маннык. Харайа маннык. Манна эһэбэккэлэр бааллар, муостата бу ковролин, сып-сылаас, оҕолор манна дьиэҕэ олорботтор, таһырдьа таххараллар манна. Көрүккэдэхтэр вентилятор бар. Остолу маннык уп-уһун хытар хир тери курдук. Аха, дьэ үчүгэй эбит. Амор махтал хассыда Дежурная час курдук көрдөдүн дьола бартын. Ола биир кэмэлэгэ дьитэн. Сароматтан бүгүн сыда биһигитер бииргэ буолбуккар махтанабыт, эйиэхэ ситиһиилээх күнү, онуттан үлэҕэр көрсүөхпүт диэн өттүн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри, Рома. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Таала бисеккытыгар ламун аарыгында. Наһаа үчүгэй. курдук оттон Амор дорообо дойдум хассыардата диэн бар дьонун көрүстэ. Онно ити курдук олус үчүгэйдик, бэртээхэйдик беседка туттубут. Бу пандемия кэмигэр олус туһалаахтык атаарбыт. Ыта олоро биле аю оя диди хаһан бу барта бүтэри таска инди олорбакка кини үлэли-үлэли үлэтин таһынан өссө ити курдук оттон беседка туттар эбит. Оннук аһан коллегаларбыт эмиэ курдук олорон хаалбакка эмиэ дьиэ ис-тас үлэтигэр инник бэрт көхтөөхтүк, олус табыгастаахтык дьэ үлэлээн хамнаан сылдьаллар. Онуттан биһиги оттон истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит даҕаны биһиги эмиэ ыйытааччыбыт дии хаартыскаларда ыытын диэмит. Онон бу манна эмиэ кинилэр кыттыһаннар эмиэ бэйэлэрэ дьиэлэрин тэлгэһэлэригэр тугу оҥорбуттарын үчүгэй көрдөрбүттэр. Онон ааспыт биэлэргэ биһиги хаартыскалаан көрдөрбүппүт. Ол курдук дьэ оҕуруоттарын даҕаны аһан олордор сирдэрин, бу сибэкки олорордор кулуумбаларын бартын сүрдээх үчүгэйдик оҥорбуттар этэ. Билигин тугу ааҕара олороргун билэбин, ону ааҕыма. Ону аахпа, эйэрин аахпаппын. Манна наһаа элбэх үөрбүккүн олиһин яаны олох. Үөнээр үөнээр олорор Ону аахпаппын. Дорообо Рома диэни бүттүм мен туох дьиктээтэй дии санаабытым. Амар диигит фамилиятын ким да эппэт дьикти диэбиттэр үчүгэй Кини те Ро Амор диэн ааттанар. Псевдоним. Аха, псевдонимын ааттанар тахас бидди киһи харыстабыл иннигиттэн ааттаах буолар ди. Харысхалааттаах. Рома диэне кини көннөрү простой батыгламан тиэрэ ааттаабыт Амор диэбит онно. Роман Алексеев диэн дьиннээх аатынан эттэх. Оннук. Сеп оттон ити курдук манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Бириэмэбит даҕаны түмүктэнэрэ бу тиийэн кэлбит эбит күнү да. Хата бириэмэ хойутаан киирдэ диэбитин диэн тукаларын махтаммыттар, сүрдээх үчүгэйдик олох көрдөрбүкүтүгэр махтал дииллэр. Оттон чахчы даҕаныттан биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо бу курдук эмиэ дьиэҕэ көннөрү олорон хаалбакка дьэ ким иистэнэр иистэнэн, ким уһанар уһанан, ким астыыр астаан, дьэ курдук бэрт сэргэхтик, туһалаахтык бу кэмнэри атаара сылдьар булуохтаахтар диэн биһирэнэбит. Отто бу бириэмэҕэ биһиги таачылар Михаил Сергеев уонна Гея Буртахова эһиэхэ көрсүөххэ диэри диэбит. Үтүө хассыарданы күҥҥүт ситиһиилээх буоллун.